YouTube tambe. Anto mi ta tin ku habri sistema, mi ta tin algo ku no tabata ta masha tremendo, pero m'a bot'é na orde awor aki. Gloria na Dios. Laat mi bay wak awor ke ta funciona na orde. Den mi na orde. Amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente ki aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo ta. El a bin. Aleluya. Dios bendiciona mi rumannan tur. Gloria na Dios. Sí, Señor. Asina ki mes. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente aki. Aleluya. Sí, Señor. E voluntad di Dios. Laat mi dal un tiki koffie. Danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Tata, danki, oh Dios, pa den mainta ki, oh Dios, 10 di juni 2025. Chamar, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa mi bida. Danki, oh Dios, pa mi bida, mi kasá, Sora, Profeta Zoraida. Danki pa nos bida matrimonial. Danki pa nos yunan, Señor, oh Dios, nos nietonan. Danki pa nos kas, Señor, oh Dios. Danki pa bo Spiritu Santu, oh Dios, tur mainta ku ta guia nos tremendo, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mainta ki, Tata, oh Dios, Tata, den kada un kas, den kada un bida, den kada un situashon, Señor, oh Dios, bo posishoná bo mes i ministrá i manifestá, Señor, oh Dios di gloria. Tata, danki, oh Dios, pa kada ruman den presensia den momento ki, Señor, oh Dios, Tata, ku nos tur ta huntu den un akuerdo, Señor, oh Dios, pa bo palabra. Bo palabra por tuma poseshon den bida i dor di nos, den bida di nos yunan, nos nietunan, nos kas, Señor, oh Dios, nos ser kerinan. Tur ku ta rònt di nos, Señor, oh Dios di gloria, aleluya, Tata Santu, bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, Dios poder riba tur poder den mente aki. Tata, danki, o Dios Tata, pa bo miserikòrdia i bo kompashon den tur e mente aki den nos bida. Danki, o Dios, e dia aki, Señor, o Dios Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa bo bai nos dilanti i guia e dia, Señor, o Dios, guia e dia pa nos tambe por yega, pa nos por yega kaminda bo ke pa nos ta, Señor, o Dios, den e dia djawe, o Dios di gloria, aleluya. Gloria na Dios, Señor, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta den mainta aki, Señor, o Dios di gloria i poder grandi, e poder glorioso, Señor, o Dios, aleluya. Danki, Tata, pa nos kada un su bida, nos trabounan, nos negoshinan, nos kas. O Tata, nos por ta onderweg, o Dios, tur kaminda, o Dios. Laga bo angelnan protehá nos, o Dios, pa nos tin, pa nos ta, o Dios, pará. Pará riba piedra, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, den mente aki. Danki, Tata, o Dios, tot tu gloria nos ta bin. Oh, bon, bon dia, bon dia, mi rumannan. Kò bai, kò bai? Tur kos ta bon, aleluya. Tremendo e Dios ta. No kòrda, rumannan, nos ta riba YouTube. Ministerio mi ta bendishoná, anto nos ta riba Facebook ta. Facebook ta nos kaminda. Facebook ta hopi hende nunka e bai, pero kaminda Hesus ta kana ta kaminda. Hopi hende nunka bai, Hesus ta kana tur kaminda. Anto nos ta representá Hesus riba Facebook pa nos pasa tur e kos malunan ku tin riba Facebook abou. Pa tur hala kita ki ora ku nan subi nan tin ku haña evangelio. Pasobra Facebook ta nos tereno. Nos ta riba YouTube tambe, nos kanal di YouTube ta Ministerio Mi Ta Bendishoná. Bo bai awor aki riba YouTube, Ministerio Mi Ta Bendishoná, bo ta yami live. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya, danki Señor. Oh Dios di gloria, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki bo palabra, Señor, oh Dios. Danki pa nos rumannan tur ku ta hende momento ki Tata nos ta bin ku Zenaida. Danki Tata, oh Dios, pa bidi Zenaida den mente ki, Señor, oh Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, ku Zenaida ta huntu ku nos tur mainta, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra Zenaida sa, Señor, o Dios. Zenaida sa, Señor, o Dios, e tin ku bin ku su rumannan dilanti den bo presensia, Señor, o Dios. Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta e Dios Todopoderoso. Ta bo ta e Dios ta ka trese transformashon den su bida. Ta bo ta Dios, o Dios, ka trese salbashon den su bida, o Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa tur mainta ruman Zenaida ta huntu huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria pa n'e momentu ki, Señor, o Dios, e ta grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná rumannan nos tur huntu laga nos yama Dios danki pa bida di Zenaida. Danki pa Zenaida su yunan, su nietunan, o Dios di gloria, Tata, su su rumannan tur, Techi, o Dios, Sahaira, tur, Señor, o Dios, Jan van Kampenstraat, Mundu Nobo kompleto, Señor, o Dios, Tata, danki, danki, o Dios di gloria, pa Zenaida su bida den mainta aki, danki pa su trabou, su kas, o Dios, danki pa armonia den su kas, danki pa bo tur kos diabo, Señor, o Dios, den bida di Zenaida. Bendishoná, o Dios, Zenaida ta den mainta ki, Tata, bo boluntat den su bida, Señor, o Dios. Bendishoná, Zenaida ta, o Dios, den mainta ki, Tata, huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, Tata, huntu ku nos dilanti bo dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa bo ministrá sabiduria, konosementu tur dia di nobo, o Dios, tur di dje ministrá den bida di su yunan, su nietunan, o Dios, tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios di gloria. Tata, danki, o Dios, pa tur lokual ku tin ku risibí den den e dia di awe, o Dios, ta di abo. Tata, bendishoná e ta, Señor, o Dios, pasobra el a bin e mainta ki huntu ku nos, Tata, pasobra e sa, o Dios, tabata Dios poderoso. Ta bo tin ku bai stut su dilanti, o Dios, pa e tin su dia tremendo, pa e tin su dia di un akuerdo, pa e tin su dia bendishoná, o Dios di gloria. Bendishoná Zenaida ta debe hende kita e palabra di bo kabira bibu den su bida. E trabou grandi di abo ku sosten su bida. Tata danki, o Dios, pa Zenaida parante ku nos firme, o Dios, den mainta. Tur mainta, o Dios, Tata, pa su yunan tin éksito i prosperidat. Tata, danki, o Dios, pa e dia djawe Zenaida kompleto. Kubrí bo dje presioso sanger ku ta sanger di Cristo Hesus, pa bo boluntat por ser kontinuá diariamente, o Dios, den bida di su yunan ku su nietunan. Tata i Tata, o Dios, pa nan tambe ta kana den kaminda, e kaminda di prosperidat i éksito, den e nòmber di Cristo Hesus. Zenaida bo ta tremendo bendishoná e dia de dia djawe, o Dios di gloria. Tata, nos ta bin ku nos ruman Randolph Saintje Prudencio, o Dios. Aleluya! Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa e saserdote aki. Aleluya! Danki, Señor, o Dios, Tata, pa Randolph Saintje den mente ki, Tata, bo boluntat. Bo boluntat den su bida den mente ki, Señor, o Dios. Aleluya! Bendishoná Randolph Saintje ta den mente ki, Tata, Señor, o Dios, ku bo palabra, ku bo palabra bira bida i bibu den su bida, Señor, o Dios, Tata. Bo palabra bira bibu den su bida, Señor, o Dios, ku algu nobo sosodé, ku e ta ser e ta ser guiá tur meinta dor di bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, pa algu nobo sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná e ta, Señor, o Dios, den meinta ki e Tata, o Dios di gloria. Danki, Tata. Danki Tata, o Dios, pa bini Randolph den mainta aki. Ku Randolph tambe a bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, o Dios di gloria. Bendishoná Randolph Saintje ta, o Dios, Tata, ku tabata prioridat den su bida. Tabata e fuente di bèrdat. O Tata, tabatin ku bini na bo tur honor i gloria, pasobra tabata bisa laga ta lus den mainta aki. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, Randolph Saintje ta ku nos den mente ki Tata, gritando na bo, Señor, o Dios, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, ta bin na mente ki Tata, o Dios, engrandesé bo nomber, nos tur konhuntamente. Rumannan, laga nos yama Dios danki pa e bida di Randolph. Danki pa bida di su yunan, Señor, o Dios, bida di su nietunan, su ser kerinan, O Dios, su kas, su trabou, tur kos ku tin ku sosodé di dia djawe den su bida. Danki, o Dios, ku Randolph Saintje huntu ku nos den mente ki pa mas sabiduria, mas konosementu, mas kos diabel den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, den dia djawe, o Dios, ministrá, o Dios, den su bida, o Dios, e misterio di bo evangelio. Tata, laga bo palabra bira tur dia mas i mas bibu den su bida. Laga tur lokual ku no ta di bo, o Dios, desisí di bai. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, e bida di Randolph ta bo tèmpel, bo tèmpel kaminda bo Spiritu Santu ta biba, bo tèmpel, o Dios, kaminda unda e ta yega ta papia over di bo. Bendishoná e ta den momento ki, o Dios, e relashon íntimo ku tin ku bo, Dios Tata, ku bo ta ministrando den su bida. Tata, kada un, kada un palabra ku sali fei su kurp, fei dje, Señor, Dios, den meditashon di su kurason, i e palabra ku sali fei su boka ta yega, o Dios, dilanti bo. Dilanti bo trono manera lo dushi, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios di gloria. Randolph Sencha ta, o Dios, den mainta ki Tata bo palabra, bo palabra ka kontinuá den su bida. Bo palabra, o Dios, ka bira bèrdat den su bida, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Bendishoné pa nos, Señor, o Dios. Lag'é te un dia, Señor, o Dios, kubrí kompleto bai bo precioso sanger. Tata, lag'é, o Dios, Tata, lag'é konosé bo mas di aserka. Laga kada un momento ke bira su kara, o Dios, e ta mira bo. Tata, danki, o Dios, kada un bia ke isa su mannan algu tin ku sosodé, pasobra Tata, tur mainta ta perseverá, tur mainta tonto ku nos den e glor den nòmber di Cristo Hesus, nos bon Dios. Bendishoná Randolph, o Dios, su yunan ku su nietonan den kada momento unda ku nan biega nan lo tin éksito i prosperidat. Tata Santu, danki p'e ruman ki, o Dios, pa su sosten n'e kurpa huntu ku nos den ministerio. Mi ta bendishoná. Bendishoná bo ta Randolph den mente ki Tata, o Dios di gloria. Laga nos tur yama Dios danki p'e tur ruman ki pa su sosten n'e kurpa. Den nòmber di Cristo Hesus bo ta bendishoná Randolph. Aleluya, oh Dios di gloria, Tata, nos ta bin den momento ki, oh Dios, ku nos ruman Tata, oh Dios, Kenneth Mackay, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona Kenneth Mackay, ta debe inti ki Tata, bo palabra ka bira bibu den su bida, algu nobo ka sosode den su bida, den nomber di Cristo Jesus, Kenneth, e Kenneth chamarsi ki bendiciona bo ta e 10 di mei, 10 di juni, 10 di juni, oh Dios, meinta unto ku nos manera tur dia, Tur dia, Señor, oh Dios, Kenneth Mackay tonto ku nos pasobra e sa, e sa, oh Dios, tabata e kaminda, tabata e lus, tabata bida, tabata tur kos i tabata di laga ta lus den mainta ki den nos bida. Ta p'esei Kenneth ta bintu ku nos tambe di un akuerdo pa grita na bo, yama bo danki, oh Dios, i na bo tur honor i gloria. Anto mi rumannan, nos tur, laga nos tur yama Dios danki pa e bida di Kenneth Mackay. Tata danki pa Kenneth su yunan. Danki pa su nietonan. Danki, o Dios, pa bo palabra den su bida. Danki, o Dios, pa tra pa bo salba pa salbashon di abo den su bida. Danki, o Dios, pa e transformashon, o Dios, den su bida. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki pa e dia djawe, o Dios, tur kos di abo den bida di Kenneth Mackay den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná Kenneth Mackay ta dia djawe, o Dios, bo palabra ka bira bibu den su bida. Bendishoná e ta huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, pa bo ministrá den su bida. Mas i mas, mas kosnan di abo, mas poder, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, den e mente ki kere Mackay ta huntu ku nos, Señor, o Dios Tata, pa risibí mas sabiduria, profundidat di bo palabra, ku tin ku ser revelá den su bida, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná Kenneth, Señor, o Dios. Laga bo palabra, o Dios, posishoná den su bida. O Dios, kaminda manden nun por yega, Tata, yega einan, Tata. Tata, pa su yunan ku su nietonan tur tin éksito den tur kos ku nan hasi. Pa nan sa, o Dios, ku Kenneth ta pará kome porta pa evangelio por drenta dor di dje e ministrá den tur e famia Mackay, tur e famia Pesh ku ta biba den Piscadera Weg, tur e Mackaynan ku ta biba den Piscadera Weg. Bendishoná bo ta, Kenneth. Haleluya riba dia djawe, o Dios di gloria. Tata, nos ta bin ku Erwin Boulin. Bendiciona Erwin Boulin ta den mainta ki tata, oh Dios di gloria. Erwin Boulin tambe, oh Dios, welkom Erwin Boulin. Erwin Boulin di Sharo Onimaweg. Bendiciona bo ta Erwin den mainta ki Erwin Boulin, oh Dios tambe hunto cu nos. Rumannan laga nos verwelkom Erwin Boulin. Bendiciona Erwin Boulin ta den mainta ki tata hunto cu nos tambe. Tur honor i gloria, Señor, o Dios, Tata, na abo el a bin duna pa su yunan, su famianan, su kasá, tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Jesus, den mainta ki Tata nos yama bo danki. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa Erwin Buley huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, ku a bin huntu ku nos. Grita na bo, Tata, danki, o Dios, pa Erwin Buley. Danki pa su bida. Danki pa bida su yunan, su nietonan, su rumannan tur. Onima weg completo den Sharo bendiciona Erwin Bulenta den e mente ki Tata oh Dios nos ta hala hunto cu nos dilanti bo trono. Dilanti bo trono, o Dios, bo trono di grasia, bo trono di poder, bo trono di gloria, o Dios, kaminda bo palabra ta ministrá, o Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach, den e mainta ki Tata, laga bo poder ministrá den kas di Erwin Boulijn, laga bo gloria baha den kas di Erwin Boulijn, laga su yunan ku su nietonan tur tin éksito den e mainta ki, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, Awe, o Dios, bo tin poder, awe, o Dios, ta tur kos ta di bo. Danki Tata, o Dios, ku Erwin Boulijn lo enkontrá sabiduria i konosementu den e mainta ki ta de dies di yüni 2025. Djamá ta un dia tremendo, pasobra Erwin Boulijn na kis, o Dios, pa bo bai dilanti pa su yunan ku su nietonan, su bida kompleto ta kubrí por dje sanger. O Dios, Spiritu di Dios, bo bai dilanti i guia su dia pa e den prosperidat i éksito. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Erwin Boulijn, Awe bo ta un dia tremendo, awe bo ta un dia bendishoná, awe bo ta un dia kanando, kanando ku Cristo Dios. Anto nos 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 konhuntamente ta sostené bo den orashon den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Erwin Boulijn den mente ki aleluya. Tata nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres. Bendishoná ta Carlin Torres den mente ki o Dios di gloria. Dies di yüni 2025 Chamas Carlin Torres sa Tata ku tabata prioridat di su bida, ku tabata e fuente di bèrdat ku ser ministrá for di ministerio. Mi ta bendishoná nos tur konhuntamente den un akuerdo tur mainta, o Dios di gloria. Carlin Torres ta bini, Tata, na bo tur honor i gloria pa su yunan, pa su nietonan, pa su kas, pa tur kos, gritando huntu ku nos, Tata, danki pa tur kos. Anto mi rumannan, nos tur, laga nos tur yama Dios danki pa bida di Carlin Torres. Danki, o Dios, pa Carlin su yunan, su nietunan. Danki pa su bida, o Dios. Danki pa e famia Torres kompleto. Bendishoná Carlin Torres ta den mainta ki, o Tata, Dios di gloria e poder di abo ku ta ministrando den mi di Carlin. Tata, danki, o Dios, Carlin Torres e dia djawe, o Dios, lo konosé bo mas ta serka. Tur dia mas i mas bo poder i bo gloria lo ministrá den su bida, Tata, den e mainta ki, Tata, bo poder ta tremendo. Bendishoná Carlin ta den mainta ki, Tata, ku e palabra di bo Ka bira pipu den su bida. E palabra di bo a yega un kaminda manda nun por a yega. Transformá tur kos, Señor. Oh Dios, danki pa su salbashon. Danki pa tur dia e ta komprendé un tiki un tiki. Te ora e bira kompleto pasobra e evangelio mester ta kompleto pa bo kana den kaminda limpi, e kaminda puro, e kaminda di un akuerdo, e kaminda, oh Dios, kaminda Dios ke pa bo ta formando e kurpa sin mancha, sin ploi, sin nada. Carlin, bo ta bendishoná pasobra nos stima bo ku e amor inkondishonal, e amor di Kristu, pasobra bo tambe ta un ruman, bo tambe ta un alma ku Dios a hala huntu ku nos. Ta p'esei nos ta sostené otro i kalem e Spiritu Santu den bo kas awor aki. Resa na Dios pa Dios ministrá den bo bida. Resa na Dios pa Dios komprondé bo situashon. Papia na Dios pa Dios yega kaminda delikado, kaminda bo ke pa nuende yega, einan Dios ke yega den mainta aki. Den nòmber di Kristu Hesus, Carlin, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia bendishoná den e dia djawe. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, nos ta trese, o Dios di gloria, nos ta trese Mirna Brown. Bendishoná ta Mirna Brown den mainta kita, o Dios di gloria. Dies di yüni 2025 djamars, Mirna Brown ta huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra Mirna Brown sa ku tabata e fuente, ku tabata e fuente di bèrdat, e sanashon ku tur kos ta bin di abo. Tabata Dios di Abraham, Isak i Jakòb. Tabata Dios ku tur dia bo tin algu nobo, tur dia bo kompashon ku bo miserikòrdia ta nobo. I Mimi Brown, Mirna Brown sa, huntu ku nos tin un akuerdo, algu nobo tin ku sosodé. Nan ta un poketo meskos den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Mirna Brown ta den mente ki Tata ke ta bin huntu ku nos pa na bo tur honor i gloria, pa su yunan, pa su nietunan, unidat tur kos, o Dios, ku tin gososo den rònt di dje, ku den su kas, ku den bida su yunan, ku su ser kerinan ta grita na bo, Tata, danki pa tur kos i bo boluntat den su bida. Awentu rumannan, nos tur konhuntamente ministerio mi ta bendishoná, laga nos tur grita, Tata, danki, o Dios, pa bida di Mirna Brown. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerinan tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su den su bida awe, ku ta dies di yüni djamas 2025. Danki, o Dios, pa den mainta keda huntu ku nos den un akuerdo, un sosten poderoso, pasobra nos tur ta huntu den mesun spiritu, o Dios. Danki, Tata. Danki Tata, oh Dios, ku ta tuma parti dje i nos ta grita na bo danki pa su bida ku tur kos i Tata pa bo ministra sabiduria i konosementu den su bida, profundidat di su palabra ku e konosé ainda Tata. Kaminda, oh Dios, yendo un yega, oh Dios, yega einan. Tata, bo angelnan kampa na den su kas, oh Dios, pa e ta gloria pa gloria. Ke por konosé bo mas ta serka, oh Dios. Laga bo poder grandi ministrá den bida mi ni Brown, Mirna Brown, mi ruman, laga nos sostené Mirna Brown den tur orashon. Menshoná su nòmber, oh Dios, pasobra grupo den un akuerdo asina ki kos ta sosodé. Pasobra, oh Dios, nos ta nos ta ku Cristo, anto ku yen ruman huntu ta den orashon den mainta den nòmber di Cristo Hesus. Tur yugo desigual tin ku kibra, tur yugo di individual tin ku kibra ora ku nos ta bin huntu den un poder den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná, oh Dios, Mirna Brown ta den mainta aki, oh Dios, den e mainta aki Tata bo ta bendishoná nos ta bin ku ancha, ancha Ana Maria, Ana Maria, danki, oh Dios di gloria, den e mainta aki dies di juni, oh Dios, 2021 jamas, Ana Maria, oh Dios, tambe sa, oh Dios, tabata e fuente, tabata Dios di Abraham, Isaac, Jacob, tabata doño di tur kos, den e mainta aki ta yama bo danki, oh Dios, pa Ana Maria, oh Dios, Tata, unda ke ta Ana, Na Tata, oh Dios, kaminda ke ta awor ke abo ta ministrá den su bida. Ta den momento ke, oh Dios, laga bo poder baha riba su bida, oh Dios, pa algu nobo sosodé. Algu, oh Dios, Tata, ku ta tipo, algu, Dios, ku ta karni ku sanger ta den mente ke ancha ta pidi den humildat, guiá dor di bo Spiritu Santu pa grita na bo, na bo tur honor i gloria pa tur lokual ku ta rònt di Jesus ser kerí, su yu, su trabou, su negoshi, su kas, tur kos, Señor, oh Dios, e ta grita na bo. Danki, Tata, oh Dios. Permiti ki tur kos, anto nos konhuntamente, mi rumannan, laga nos yama Dios danki den un akuerdo, Dios pabia di Ana Marie. Danki Tata, o Dios, pabia di Ana Marie den meinti ki, Señor, o Dios, danki, o Dios, pa Ana Marie su bida, su bida di su yu, bida di su ser kerí, e plan di abo den su bida, su Su, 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 oh Dios, e, e aliansa ku nan ta bai forma, bendishoná ta kada kliente di dje, Tata, tur kaminda ke yega, oh Dios, ta bo palabra, nos ta hala na morí mas serka huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono kaminda bo ta ministrá, Señor, oh Dios di gloria, bendishoná Ana Marie ta den mente ki ta den poder di abo ku ta ministrando e gloria di abo, oh Dios, den mente ki den su bida, Tata, sabiduria i konosementu ken komprondé inda, Tata, ministrá den su bida. Pasobra Ana Maria shelu ta abrí. Papia na Dios pa Dios tende bo bos. Papia na Dios, grita na Dios pa nos, pa Dios mira bo doló, sinti bo doló. Oh Dios, pasobra e di, Dios mes ta bisa, bin ku tur karga serka dje. Grita na Dios pa Dios tuma e karganan ei, pasobra e karganan ei tur ta di dje nan ta, pa bo tin bo pas i bo armonia i, oh Dios, e shalom den bo bida. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bendishoná Ana Maria ta den meinta aki. E plan, oh Dios, ke el a komprende ku ta e plan di abo, ki bendishoná e meta meinta aki. Kubrí bo dje sanger kompleto ku e sanger di e Mesias. Aleluya! Bo yu lo tin éksito i prosperidat. Bo bida lo tin éksito i prosperidat. Bo kas lo tin éksito i prosperidat. Abo mes tur kos lo bai dilanti den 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 éksito i prosperidat i bo ta kubrí bou di e sanger presioso ku ta e sanger di e Mesias. Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan stima, bendiciona nos tur ta, oh Dios di gloria. Nos ta bin cu nos ta bin cu Adrian Bernardino, oh Dios, bendiciona Adrian Bernardino ta den mente ki Tata Santo. Gloria na Dios pa bida di Adrian Bernardino den mente ki, oh Dios, 10 di juni 2025 chamas. Tata danki o Dios pa Adrian berdaderamente ki tata keda ser guiá dor di bo Spiritu Santu sometendo na bo Señor o Dios pa kosnan nobo di bo den su bida Señor o Dios pa dominio propio tata hopi amor hopi gracia o Dios e kaminda di kana e kaminda di e lus ku ta bida Gloria na Dios e sa ku ta e fuente di bèrdat ke ta bini huntu ku nos den un akuerdo. Tata, o Dios, grita na bo, o Dios, pa tur honor i gloria no pa su so, pa su yunan, pa su nietonan, su bida, bida di su ser kerí, tur kos ku tin ku bin riba e dia djawe, o Dios, pasobra ta di bo nan ta. E ta biniendo huntu ku el a bin huntu ku nos pa grita den un akuerdo. Tata, danki pa tur kos. Mi rumannan, laga nos tur grita, Tata, danki Dios, pa bida di Adrian. Nos tur grita danki pa Adrian, Adrian, pa sostenele nos tur hunto den un akuerdo. Tur rende nos ta sostené, tur nos tur ta sostené otro den un akuerdo pasobra Bijbel ta bisa asina. Orashon pa bo rumannan, bo tin bo ta bendishoná. Den buki di Job 42 versíkulo 10, Bijbel ta bisa Job ta ta den tur kos, pero el a keda si orashon pa su amigunan ku su hendenan. Anto Dios ta bendishon'é tòbel den lokual ku el tin. Nos ta grita awor ki tata thank you Dios pa bida di Adrian konhuntamente. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su, su ser kerí. O Dios, tur obra di bo den su bida, Señor, o Dios, tur kos ku ta hasi. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den su bida. Danki, o Dios, pa bo boluntat tur kos den su bida. Gloria na Dios, Spiritu Santu, o Dios, t'ei den mainta aki, o Dios, ku ta ministrando fo'i ministerio, mi ta ministra den bida di kada un, den kas di kada un, sosteniendo kada un den orashon. Ganando un kaminda, un kaminda ku ta santu. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ta bo ta Dios di poder, ta bo ta Dios di gloria, ta bo ta Dios doño di tur kos. Den mainta ki ta ta bendishoná Adrian Bernardina ta e relashon ku tin íntimo ku bo Dios, pa bo palabra ku ta ser ministrá den konhuntamente un akuerdo, e poder ku ta sali di un akuerdo, e kurpo ku ta birando limpi, sin mancha, sin ploya. Anto Adrian tambe ta tuma parti di dje den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná nos tur ta huntu huntu ku Adrian tambe huntu ku nos un kaminda un kaminda sin mancha sin plooi den nòmber di Cristo Hesus bo ta kubrí bou di e sangre presioso di Cristo bo ta kanando den un sombra di Todopoderoso bo alabansanan ku bo adorashonnan a kuminsá bira limpi pasobra un ta ritmo di mundu un ta hende deberte salmonan De Escrituranan bo cuminsa canta, Oh Dios di gloria, danki pa victoria, danki pa tur cos den ruman cu su bida, danki, oh Dios, pa e poder di abo, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya, Señor, oh Dios. Bendiciona e Dios di Abraham, Isaac y Jacob ta. Bendiciona e Dios, e Dios di tur poder ta. Oh Dios, danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, cu taba forma Adrian Bernardina, ke ta bendicionawe. Aleluya, mi Señor, oh Dios. Oh, sí, Señor. Danki, Tata. Bendicioná bo ta, oh Dios di gloria. Oh, sí, mi Señor, aleluya. Oh, mi Dios, aleluya. Danki, mi Señor. Danki, mi Señor, oh Dios. Sí, Señor, sí, Señor. Aleluya. Danki pa tur mi rumannan. Oh Dios, de oh Raba Santo, Robora Setiara, de Oribesia, Taraba Santa, Raba Soto, oh Raba Baba Setia, Raba Santa. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, awe nos ta bin, nos ta bin de mente aki ku nos ruman, Ruthmila Medania, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Gloria na Dios, aleluya. Tata, thank you, oh Dios. Thank you, oh Dios, pa nos ruman, Ruthmila Medania de mente aki, Medania La Cruz. Den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Ayera ba bisa mi, ayera ba mira, mama, ma recibi un bericht Ruthmila den laat. Ku Julie, Julie no, Julius, Julius, no den ja no se me pichin. Wel, Julius La Cruz, ku minde pa mi, bisa ki dia ta bin riba portada. Mi ta mir'é bon patras, e ta keda skondí, bisa e tin ku bin riba. Pensa orashon, gloria na Dios, pasobra ta nos amiga ta. E ta amigu nos tur, e ta amiga ami, den Dolph, nos tur aki konosé Julius tremendo, ta nos amiga ta. Lag'é bin pa hesú orashon den nòmber di Cristo Jesus. Ruthmila Medani huntu ku nos dilanti bo trono, Señor. Ruthmila Medani, oh Dios, presentando su mes, presentando famia Medani ku la cruz dilanti trono di Dios. Tur mainta e sa ku ta te porta, e sa, oh Dios, ku ta e fuente di bèrdat. Ministerio mi ta bendishoná pa mi, nos ta fiel tur mainta. Gloria na Dios, Ruthmila Medani ta bin na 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 bo tur honor i gloria i grita na bo Tata danki pa tur kos. Oh Dios di gloria, anto nos ta bini den mainta aki. Nos ta bini, oh Dios, konhuntamente grita. Nos tur ta grita awor aki, Tata danki, oh Dios, pa bida di Ruthmila Medani La Cruz. Tata danki, oh Dios, pa Mustafa Medani. Danki, oh Dios, pa pastor di kas Mustafa. Danki pa su bida matrimonial. Danki pa su yunan, su nietonan, oh Dios. Danki pa bo palabra ka kontinuá den su bida, den su kas i funshoná i el a kuminsá kontinuá, oh Dios, ku kambionan tremendo a bin. Danki pa e ministerio di nan dos den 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 Helder. Danki, oh Dios, pa e palabra di bo ku ta kanando den un kaminda, oh Dios, ka yega un kaminda manden di un por a yega, oh Dios, ka trese transformashon i kambio. Bendishoná Ruth Mila Medani La Cruz ta den mente ki ta ku bo palabra bira bibu, ku algu nobo a sosodé, ku e kaminda ke ta kana ku ta kaminda bendishoná. O Tata Santu, danki, o Dios, bo palabra ku ta poderoso. Danki, o Dios, ku ta algu tipo ta sosodé den e mente ki ta, o Dios, Tata, nos hala Ruth Mila mas serka, mas serka pasobra e sa ku ta den un akuerdo. E sa ku nos tur ta huntu, e sa ku nos tur ta sosten den nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná Ruth Mila Medaña den e integridat, o Dios di gloria, huntu ku nos na bo trono, bo trono di konosementu, bo trono di sabiduria, bo trono di grasia, bo trono di Galatas sinku bintidos kompletu, bo trono, o Dios di tur kos, pasobra einan ta Yeshua Mashiach su stul, einan e ta sintá, den nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos yama bo danki, o Dios, Tata, bo ta ministrando for di bo trono awor aki den bida di Ruth Mila, danki, o Dios, ku e shelu ta abrí. E relashon ke tin íntimo ku bo Dios bo ta ministrá den su bida, komprondendo tur kos, Señor o Dios, tur lokual nan kaminda manda nun por yega, bo ta yega einan awe Dios, ka lokual ke un papia nunka ku einan bo ta yega, o Dios, trese transformashon den tur kos den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, o Dios, Tata den mainta ki, o Dios, Tata Rosmila Medani, bendishoná su yunan ta, su nietonan ta, tur ku éksito i prosperidat. Bendiciona, oh Dios, tur cos ta sosodiendo, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus. E palabra di bo ka bira bibu, algo nobo ka sosode, Señor, oh Dios, hawe si, oh Dios, bendicion'é. Bendicion'é mas ku tur dia, oh Dios, éxito i prosperidad pa su yu ku su nietonan, kubrí pou di e sanger di e Mesías, e sanger, oh Dios, e sanger ka purifiká nos, manera ta bisa den palabra para skibi den buki Revelacion. Revelacion capítulo 12, versículo 11. Oh Dios di gloria, palabra ka bira bibu, oh Dios, ku nos a ser purifiká dor di sanger dje Lamchi, e palabra di nos testimonio. A basha tur forsa abou pasobra e bèrdat a ser papiá fei Rutmila su boka ku nada nada bo ka ta pará. Tur forte tin ku basha abou, tur lokual ku ta pertenesé den presensia di Dios tin ku a kita pasobra den su famia tambe, pasobra e ta pará un porta, e ta un porta, un pilar ta den nòmber di Cristo Hesus. Rutmila Medani bo ta bendishoná. Gloria na Dios Tata danki oh Dios bo poder ta glorioso bo poder ta grandi bo poder ta kos grandi ta sosode den mainta ke den kas den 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 ministerio mi ta bendishoná pasobra nos kas nos ta komprende nos ta perseverá nos ta huntu algu nobo Dios ta bin kuné den nomber di Cristo Hesus bendishoná bo ta aleluya Ludmila. E palabra ku Dios ta ministrá tur dia bo debí di Mustafa en por para ketu algu tin ku sosodé. Bendishoná bo matrimonio ta bo kas kompletu. Aleluya! Danki Tata, o Dios. Bo ta kubrí bo dje sanger kanando den e sombra di Todopoderoso. Purifiká kompletu, labá limpi. Persigi bo perseverá, ruman. Gloria na Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata Santu, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa nos Mama Reina, o Dios, den mainta aki. Bendishoná, o Dios, e dies di yüni 2025 djamarsa aki, Mama Reina Petrochi. Sa, o Dios, ku tabata e fuente. Abo a bira prioridat den su bida, semper bo ta prioridat den su bida. Bendishoná e ta, o Dios, den mainta ki Tata e sa ku te deporta. E famia Petrochi, e famia da Freitas Sur, e evangelio ku ta pasa dor di dje tur mainta, for di e fuente ministerio mi ta bendishoná tur nos tur huntu den un akuerdo, den un akuerdo di orashon hopi nos tantu, ka Beibel no mester bisa, kaminda den dos òf tres, e na Spiritu di Dios tantu nos ta hopi. Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa bo Spiritu Santu o Dios, den kas di Reina oki, den su bida oki, i tur di dje den bida su yunan ku su nietonan, hasta o Dios Bentley tambe o Dios. Bendishoná o Dios Tata, danki o Dios. Danki o Dios ku Mama Reina ta bin grita na bo o Dios pa na bo tur honor i gloria, pasobra e dia aki ta lus di abo Señor o Dios. Pa bo por sigui, pa bo sigui kana, oh Dios, mira tur lokual den perfekshon, Señor, oh Dios. Bendishoná Reina Petrochi ta den momento ke ta kita na bo trono di gloria. Anto mi rumannan, nos tur konhuntamente ta yama Dios danki, oh Dios, pa bida di Mama Reina. Danki, oh Dios, pa su yunan da Freitas. Danki Tata, oh Dios, pa e famia Petrochi ku da Freitas kompleto. Danki, oh Dios, pa nan kasnan, oh Dios, nan, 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 hen tur ku ta rònt nan, nan ser kerí, nan nietunan tur, oh Dios di gloria. Danki pa éksito i prosperidat den tur su bida, oh Dios di gloria. Danki, oh Dios, ta bo ta ministranta hende, ta ministranta bo palabra ta bira bibu, un ta nada di hende, pero ta di bo tur kos ta, Señor, oh Dios. Kon tin manera abo, abo ta poderoso awe, Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa reina n'e momento ku ku nos dilanti bo trono, bo trono di gloria, bo trono di poder, bo trono kaminda bo ta manifestá, bo trono tur kos ta diabel den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios Tata, kambia tur kos. Kambia tur kos, oh Dios, hasi nan tur kos tremendo. Oh Tata, milagro, oh Dios, den nan ta na porta di Reino ta, Señor, oh Dios, laga e drenta, oh Dios, pa eksperensiá bo poder mas i mas den su kas i den su bida. Danki, oh Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá tur di Reino den bida di su yunan ku su nietonan, tur ku ta rònt di dje, ku bo a krea un amor inkondishonal entre nos ku nan tur. Danki Tata, oh Dios, ku ta nada di hende, ta kos di abo ta sosodiendo, oh Dios, bendishoná Mama Reina ta den mainta ki Tata, bo poder ta tremendo, bo poder ta di gloria en gloria, bo poder ta poderoso, oh Dios di gloria, amor, e amor grandi, oh Dios, ku nos tin, amor pa Mama Reina Petrochi, su yunan ku su, oh ta daba form'é, Señor, oh Dios, Tata, Bendishoná Reina Petrochi ta, oh Dios, den tur kos ke hasi. Unda ke yega nan tin ku mira esaki ta un sirbidó di Dios ta. Esaki ta bohorá, esaki ta un di esaki ta bini di Cristo Hesus, pasobra lokual ku ta biba den dje ta tremendo. Un dushi hende. Bendishoná bo ta, nos ruman stimá. Gloria na Dios. Aleluya. Abo ku bo yunan ku bo nietonan tur, kubrí bou di e sanger di Cristo. I e pas i e amor tur kos a bini. O Dios di Dios, bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, Mama Reina. Aleluya. Auraba Santo Robo Sete. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur stima, nos ta bin ku Harold Molina. Gloria na Dios Tata pa Harold Molina den mente ki Tata. Bendiciona Harold Molina ta den mente ki Tata bo poder di bo poder di bo Tata bo poder. Bo poder bo Spiritu Santo guia Harold Molina den mente ki Tata ku Harold Molina sa, oh Dios, ku ta bo ta prioridat su bida. E sa, oh Dios, ke ta bin ku tur su rumannan den un akuerdo Tata pa bo boluntat i pa bo palabra bira biu pa algu nobo sosode. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki, oh Dios, den mainta ki Tata. Ku Harold Molina tambe bini abo tur honor i gloria, oh Dios, pa su kas, pa su bida, pa bida di su kasá, su matbila, pa Dios, su yunan Keilig tambe. Bendishoná bo ta, Harold Molina, den mainta ku Harold Molina bin huntu ku nos den un akuerdo tambe. Grita na Dios, danki pa tur kos. Anto Tata, oh Dios, nos konhuntamente, mi rumannan, laga nos tur menshoná e nomber di Harold Molina. Yama Dios danki pa su bida, su bida casa, su bida matrimonial, su casá, su yu Kaylee, ka ricibi e sanacion di Dios. Tata danki o Dios pa e dia djawe o Dios tur cos di abo den bida di Harold Molina. Danki o Dios cu bo Spiritu Santo lo gui'e den un dia tremendo awe. Danki o Dios cu bo laga e comprende o Dios ki importante ta pa cuminsa meinta den un acuerdo di oracion cu tur su rumannan to den su mes idioma. Bendiciona Harold Molina ta oh Dios te dia djawe oh Dios le tin exito y prosperidad su casa tur cu ta rond dje lo ricibi bendicionnan cu ta sali fe dje pasobra e comunicacion divino cu tin oh Dios cu bo Señor oh Dios ta ministra tur dje na cada un cu bin cerca di dje den e nomber di Cristo Jesus Harold Molina awe bo tin un dia tremendo awe bo tin un dia cu e poder di Dios lo bay bo dilanti ta tanki oh Dios pa e relacion intimo cu tin cu abo ora ki Señor oh Dios Su orashon, o Dios, lo ser kontestá dirèkt. Danki, Tata, o Dios, Tata, ku bo ta ministrá mas sabiduria i profundidat di bo Palabra, o Dios, e ministerio di su su ministerio, o Dios, lo desaroyá pasobra, Tata, a yega e momento ku e lus a sende, o Dios, ku el a komprondé e potenshal di abo ku tin beba den dje kaminda, e lus di grandi e propósito ku bo tin p'e den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Gloria na Dios! Harold Molina bo tin un dia bendishonado e kubri bou di e sanger di e Mesias aleluya danki tata danki tata oh Dios tur nos rumannan ta ku nos asina ki Señor oh Dios gloria na Dios tata aleluya bendishona nos tur tata tata oh Dios mi kofe mira aleluya. Mi ruman, ayer anochi, mi rumannan tur, tende bon. Ayer anochi maya un telefòn for di Kòrsou di un mucha hòmber ku yama Sidney Maduro, yu di Tuyu Kabei Blanku di Jaro. Sidney Maduro a bisa mi el a tende nos orashon tur kos anto ku el a bai el a bai el a bai hasi operashon di wowo tur kos a bai bon. Otro mañan e ta bai hasi un orashon un operashon di pulmon. Amen. Anto e Sidney Maduro ki den Jaro nan tin mele ta Kòrsou kompleto a konosí nan tin mele Cheche. Pero nos tin Seti Maduro, e ta su tata tur hende konosé. Anto e ta pidi, el a pidi ami, el a bèl mi pidi mi pa trese mainta den un akuerdo di orashon. Anto ora lanta mainta e ta tendé pasobra pa djamars, ke mende otro mañan na woensdag, na mañan. Lewa, si woensdag, mañan, e ta bai hasi operashon di pulmon. Anto nos ta trese awoki dilanti e port, dilanti e trono di Dios. Tata danki o Señor o Dios. Tata danki o Dios pa den mente ki Señor o Dios ministerio mi ta bendiciona nos tur den un acuerdo ta trece Sidney Maduro como tanta yam'e Cheche Sidney Maduro yu di tuyo di Jaro o Dios nos ta trece dilanti bo trono Señor. Nos a trece dilanti bo trono, Señor, oh Dios, pasobra e fe ke tin, oh Dios, ke el a ke el a pidi mi, Señor, oh Dios, pa nos trece den trece den e grupo di oracion, dor di su fe e sanacion a yega cerca dje. Bendiciona Cheche ta ama Setni Maduro ta den mente ki ta den mente ki, Señor, oh Dios, Tata, ku nos tur den un acuerdo, Señor, oh Dios, ku e ruman ki, oh Dios, Tata, ku nos no sa dje, pero el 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 a yasa e yamada na telefon, anto nos yama bo danki, Tata. Danki Tata dor di e fe so ke ta tin di hasi e yamada di telefòn Señor el a risibi su sanashon Señor o Dios. Danki Tata o Dios Tata ku tabata e dòkter riba tur dòkter Señor o Dios ku su operashon lo bai tremendo. Tata danki o Dios Tata e kurpa kompleto di Setni Madure Señor o Dios lo haña su sanashon kompleto. Danki o Dios ku bo a liber'é fo'i tur kos ku tabata malu Señor. Danki o Dios e hende ke ta awor ku Señor o Dios e tin ku risibí sanashon pasobra e ta un voorbeeld pa e pueblo. E ta un hende ku a pasa yen kos pero tata danki o Dios pa tur lokual awor ku tin ku sosode den su man i den nomber di Cristo Jesus e sanger e sanger di sali Calvario dor di e yaganan di Cristo Jesus ta bin den kas di den e kas awor ku den Jaro. N ta kòrda e kaya, pero e kas den Jarei, kaminda ta biba. E sanashon a Yehova Rafa a bini den su kas. E sanger a ser deramá baf'e dje ser e drenta den su kas, Señor, o Dios, Tata, purifiká su kas. Nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, nos ta yama bo danki, Tata. Danki, o Dios, ku Setni Maduro lo risibí su sanashon. Ora ku nan bai oper'é, o Dios di gloria, abo ta e Dios riba tur dios, Señor, o Dios. Tur organo den e kurpa di Setni Maduro, o Dios, lo ser saná. Den nòmber di Cristo Jesus. Danki, o Dios, p'e sanashon di su wowo. E orashonnan ku el a risibí, e sanashon di su wowo ku a sosodé antayera, ku a sosodé djabièrnè. a bai bon. Danki Tata o Dios pa esun ku ta bai sos ku ta bai sos den mañan di su pulmon tambe lo bai bon. Nos tabata dòkter riba tur dòkternan o Dios. Nos ta deklará sanashon pa bai di Sidney Maduro. Den nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta Sidney. E palabra di Dios a yega un caminda mande nun por yega y ricibié Sidney. Ora bo tende oracion ki meinta ricibié den e nomber di Cristo Jesus Sidney. E curason di bo, bo por haci tur cos, bo por a pasa den tur cos, pero mescu cu Pablo, pero ora e palabra yega den bo bida pa ricibié y algo a sosode. Awe e palabra yega den bo bida, ricibié. I algu a sosodé. Den nòmber di Cristo Jesus, Sidney Maduro, bo ta bendishoná. Aleluya. Den nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ku nos por a resa pa Sidney. Aleluya. Gloria na Dios. Oh Tata, oh Dios di gloria. Tata, nos ta bin, oh Dios, ku nos ruman Amy Domitila den mente aki. Bendishoná ta Amy Domitila den mente aki, Tata, oh Dios, Amy tambe huntu ku nos, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e palabra di bo ku a bira bibu, oh Dios, den bida di Amy, Tata, ku bo a bira prioridat den su bida, Tata. I esaki tin ku bin huntu ku nos ku ta ser humano ku ta e fuente di bèrdat. Esaki tin ku bini, o Dios, pa e boluntat di abo kontinuá. Esaki tin ku bini na bo tur honor i gloria i grita huntu, Tata, danki pa tur kos. I mi rumannan, laga nos tur yama Dios, danki pa bini Amy Domitilia. Danki, Tata, o Dios, pa Amy su yunan. Danki Tata o Dios pa nan trabou, Amy su trabou, Amy su bida, Amy su kas, tur kos di Amy rònt di dje den dia djawe. O Dios di gloria, bendishoná Amy ta. Gloria na Dios, Tata, danki o Dios, Amy den mente ki Tata, e palabra di bo bira bibu den su bida, algo nobo di bo a sosodé den su bida, Señor. Danki Tata, o Dios, tabata tabata ministrante, hende ta ministrá, Señor, o Dios, karni ku sangu pa yega den presensia di abo ku abo ku Amy den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. O Tata, danki, Señor, o Dios, pa bo poder, danki pa bo gloria, Señor, o Dios, den mente ki, Señor, o Dios. Bendishoná Amy ta den mente ki, Tata, o Dios, Tata, bo palabra ta bira bibu den su bida, algu a sosodé. Algo sosodé kompleto, Señor, o Dios, ta bo palabra, Señor, o Dios, ta den mente ki Tata, ei munto konosé dilanti di bo trono, Tata, pa risibí mas sabiduria i konosementu, mas boluntat di abo, Señor, o Dios, mas lokual nan konse kaminda di kana, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta, Amy. Bendishoná bo ta, Amy, pasobra, o Dios, Tata, o Dios, Tata, bo palabra, e palabra di Dios ka yega den bo bida, Amy. E palabra di Dios ka ku algu a sosodé, nada un pokeda meskos. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, bendishoná Amy den meinta aki. Bendishoná Amy den meinta aki, Tata, pasobra bo ta Dios poderoso. Tabata Dios Alfa i Omega. Tabata Dios ku odiata nada un poco ta meskos. Kaminda bo yega tur kos tin ku kambia. Danki pa e plan den bida di Amy den mente ki Señor oh Dios aleluya. Bendishoná bo ta Amy den mente ki tata ku Dios su palabra. Dios su palabra no ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé aleluya. Den e nòmber di Cristo Hesus Señor oh Dios. Bendishoná Amy ta den mente ki tata aleluya. Danki Tata. Danki Tata pa tur kos diabel den bida Amy den dia djawe. Danki o Dios pa e sabiduria i konosementu ku bo duna di biawe. Danki o Dios pa éksito i prosperidat den tur kos ke hasi den e dia djawe. Bendishoná Amy ta Señor o Dios den mente ki o Dios ta bo palabra. Un ta palabra di nuende. Ta bo ta kontinuá den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Tata danki o Dios. Danki o Dios, bo ta Dios di poder. Danki o Dios, bo ta Dios di gloria. Danki o Dios pa tur kos, o Dios taba sòri pa tur kos den bida di Amy. E plan den su bida ta di bo. Tur kos o Dios ta kargá. O Dios, Amy tambe, o Dios Tata, tur lokual ke papia ta kuadra ku e palabra. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, tur dia. Sabiduria e ta enkontrá nobo. Den kos nobo ke ta enkontrá ku ta di bo. Pasobra ta bo ta ministrá un ta hende. Den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios, Amy de dia djawe. Kubrí bo dje sanger presioso, e sanger ku ta e sanger di e Mesías. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Nos ta bin ku nos ruman Pastor Luis Wout. Luis, aleluya! Tata, danki, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa nos ruman Luis Wout, o Dios, ku ta na Kòrsou, Tata, ku ta huntu ku nos awoki den bo presensia, ku tambe ka presentá, o Dios, den ora lat na Kòrsou aki, pero e sa, o Dios, e tambe ta pertenesé na e kurpa, e sa, o Dios, e tambe ta huntu ku nos den un akuerdo. Gloria na Dios, Tata, bendishoná bo ta, o Dios di gloria, den mainta aki, Tata, e palabra di bo ka bira bibu den kas, den bida di Luis, bendishoná ta Luis Wout ka bin den mainta aki pa nan bo tur honor i gloria. Tata, o Dios, tur honor i gloria grita na bo, o Dios, danki pa tur kos. Anto mi rumannan, nos tur den un akuerdo ta grita, Tata, danki, o Dios, pa Luis Wout. Danki, o Dios, pa e Spiritu di Dios ku ta ministrá den su bida awoki na Kòrsou. Unda ke yega, o Dios, ta Kòrsou den su vakansi ta bendishoná. Bendishoná ta Luis Wout su kas, su kasá, su bida matrimonial. Doris ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, bo amigunan ta bendishoná. Tur ku ta rònt di bo ta bendishoná pasobra e palabra di Dios ku ta ministrá dor di abo tin ku ministrá dor di nan pasobra bo ta fiel, bo ta bèrdat, e lokual ku ta biba bo ta bèrdat. Nada por cambia, anto bo tin un bista, bo tin un discernimiento spi tremendo laga Dios ta ruman laga Dios stima Dios danki pa tur cos den bida di Luis Wout bendiciona Luis Wout ta den mainta ki tata oh Dios hunda ke ta oh Dios bo palabra ta prioridad hunda ke la yega oh Dios taba ministra den nomber di Yeshua Mashiach den mainta ki Luis Wout ta canando riba un caminda tremendo un caminda di gloria pa gloria tata danki oh Dios pa bida di Luis Wout oh ta den mainta ki oh Dios bo tin poder Bo tin un kos grandi, o Dios, bendishoná ta Luis Wout den mainta aki. Danki. Danki Tata, oh Dios, manera Luis Wout ta bisa, laga nos lanta kontra tur e spiritunan malu ku ta ministrá na Kòrsou, ku ta buska moda di stroba e pueblo Kombertí ku ta buska ku tin hende na hambu grandi. Tata, na e momento ki Tata nos ta bini kontra e hambu grandi ku ta riba Kòrsou, ku tin e pueblo oprimí, ku tin e pueblo, oh Dios, ku ta hasi manera e ke ku e pueblo. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, manera bo a bisa den bo palabra, tur lokual ku ser mará na tera ta ser mará den shelu. Nos ta mar'é. Nos ta mar'é e hambu grandi ku tin e prik ku tin e pueblo di Kòrsou oprimí. Bendiciona bo ta, o Dios Tata, den nomber di Cristo Jesus. Laga bo Spiritu Santu ministra, o Dios, di oostpunt di Boneiru te na westpunt di Aruba, pasa riba tur e islanan, Señor, o Dios. E spiritu malu di droga, di manipulacion di sen, di corupto, den e nomber di Cristo Jesus, di alcohol, tur e dominicano i haitianonan, den nomber di Cristo Jesus, manda nan na lugar bek. Oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta nos ruman Pastor Luis Suau den nomber di Cristo Jesus. Sabiduria i konosementu den dia djawe den bo bida ruman. Tur lokual ku bo hasi, oh Dios, den dia djawe, oh Dios, tremendo. Keda bo evangelisá, keda bo papia over di Dios kon bon Dios ta. Pa bo konosé e palabra, pa bo sa ken ta Dios. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendiciona bo ta Luis. Aleluya. Palabra tin cu yega un caminda. Manden dun por a yega. Bendiciona bo ta, oh Dios. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa bida di Luis. Danki, oh Dios, ku ta risibí tur kos, oh Dios, lokualnan ku ta risibí ta kosnan divino. Danki pa bo palabra, oh Dios, ku a kontinuá den su bida. Oh, santu bo ta! Danki, oh Dios, ku a yega den Marie Pampun kaminda tur su konosínan ta, oh Dios, unda ku ta den Salin, oh Dios, Tata, ministrá dor di dje. Den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Danki nos rumannan stimanan. Tur, o Dios, nos ta sostené orashon. Nos ruman Luis Wout na Kòrsou i Tata lag'é yega sano i salvo bo angelnan kampa na rònt di dje. Den nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata. Oh Dios, nos ta bin ku nos ruman, Tata, danki, oh Dios. Nos ta bin ku nos ruman Imelda, Imelda Sofia, Tata, danki, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, oh Dios, pa Imelda Sofia. Bendiciona Imelda Sofia ta, oh Dios, riba dies di juni ki 2025, oh Dios, chamars Imelda Sofia hunto cu nos, e sa, e sa, oh Dios, taba bira prioridad den su bida, e sa, oh Dios, Tata, cu tabata Dios poderoso, e sa, oh Dios, cu tabata Dios Alfa y Omega, den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona, oh Dios di gloria. Imelda Sofia ta, oh Dios, cu ta besa, oh Dios, den un acuerdo, den un acuerdo, nos tur hunto, tur mainta, fiel, oh Dios, e sa cu tin poder ta ministra dor dje nanan, ta p'esey e sa cu ta, e ta bohort hunto cu nos, e ta bini, bin grita na bo, Dios, Tata, danki, oh Dios, pa tur cos, na bo tur honor y gloria, cu nos conhuntamente, ruman, ministerio mi ta bendiciona, laga nos grita na Dios, chama Dios, danki pa bini Imelda Sofia. Danki, o Dios, primero Dios fiel su yunan, su nietonan, su kas. E boluntat di abo den su bida, e sanashon ku el a risibí, e sanger ku a ser derramá, o Dios, fe e Kalvario ku a bin den direkshon di su bida. E Jehová Rafa ku a biba den su kas ku sanashon, nada kontra di Dios no por sosodé den. Tur doló tin ku bai den nòmber di Kristu Hesus. E sabiduria i konosementu ke ta enkontrá tur meinta di nobo, pasobra tur meinta Dios ta bisa, Laga ta lus, anto e lus tin ku bini pa transformá tur kos. E lus tin ku bini pa bo mira kaminda bo ta kana. Mi melda bo ta bendishoná. Bo ta kana den sombra di e Todopoderoso. Bo ta kubrí bo i e sanger di Kristu kompleto. Tur ku bin rònt di bo ta sinti ku tin algu tremendo di Dios den bo bida ku ta sali fo'i bo. Kada un palabra ku bo papia ku ken ku ta rònt di bo tin ku risibí e bendishon ku ta divino di Dios. Bo ta bendishoná Imelda, nos ta bin ku nos ruman Morela de Castro, aleluya! Tata Santu, danki, oh Dios, pa nos ruman Morela de Castro, aleluya. Bendishoná ta Morela de Castro den mente ki, oh Dios di gloria, bo poder ta di bo, bo tur kos ta di bo, Dios, den bida di Morela de Castro. Tata, danki, oh Dios, ku Morela de Castro, Dios sa, oh Dios, ku ta bo ta prioridat su bida. E sa, oh Dios, den un akuerdo, den un akuerdo tur menta tur fiel, Tin un poder, tin un fuente di bèrdat, e ta den nòmber di Cristo Jesus. Morela ta bini, bini huntu ku nos, Tata, manera semper bo sa e ta pertenesé huntu e kurpa, o Dios, grita na bo, Danki, Tata, pa tur kos. Tur honor i gloria na bo. Morela huntu ku nos, rumannan, laga nos tur grita Morela su nòmber. Yama Dios danki pa bini Morela de Caster. Danki pa su yunan, su nietunan. Danki pa su kas. Danki, o Dios, pa su negoshi. Danki pa su bida. Danki pa tur kos. Danki pa e pas den su kas. Danki, o Dios, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa e porta ke ta, o Dios, pa e evangelio. Tentador di dje, sigui ministrá, o Dios. Sigui ministrá, o Dios, tur ku ta rònt di dje, tur ku ta bin despues di dje, tur ku ta tur e famia di Caster di Hengelo, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná Morela de Caster ta den meinti ki ta bo palabra ku ta bibu. Algu nobo ka sosodé tur meinta den bida di Morela. Tur meinta an kente i òf di sa ku nos ta hasi orashon p'e pasobra e ta pertenesé na e kurpa. Nos su mester mira, pasobra awor ke nos ta mira, Pero ora ku bon te bon te nos ta mira, pero orashon tin ku ser así, pasobra esei ta Dios. E orashon ta Dios, anto e Spiritu Santu ta Dios. Anto esei nos tin ku demostrá na Señor ku un e ferbo ta pertenesé na e kurpa ku bon te òf laga nos ta resa pa bo, pasobra asina ta un akuerdo den nòmber di Cristo Hesus. Asina ta intersetornan den nòmber di Cristo Hesus. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa nos ruman Morela de Castro su kas. Danki pa su yunan ku su nietunan tin éksito i prosperidat. Danki, o Dios, pa Morela de Castro konosé ki ta orashon, o Dios. Orashon ka ser hasi den su kas, o Dios. El a komprondé i e ta keda risibí pasobra bo tin un komunion íntimo e tin ku Dios. Na ta danki, o Dios, pa na e momentu ku e relashon íntimo, o Dios, ku Morela ta Orando, oh Dios, ku e meditashon di su kurason i e palabra ku sali for di su boka, oh Dios, ku ta yega dilanti bo trono manera un olor dushi, Señor, oh Dios, den sosten di nos den un akuerdo, Tata, ministrá den kaminda mande no por a yega, ministrá den posishonnan, oh Dios, kaminda ta delikado, Tata, danki. Danki, oh Dios, Tata, ta bo palabra. Danki, oh Dios, ta bo sosten. Danki, oh Dios, ta bo gloria. Danki, oh Dios, ta tur kos ta di bo, pero nos ta obedesé nos mes pa nos ta limpi anto puro manera bo ke pa nos tanto Morelo huntu ku nos ku a komprondé i e sa ta kiko ta humildat. E sa ta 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 representá Hesus. Ku ta repre ora bo ta representá Hesus riba e planeta aki pasobra bo orashon ta ku e poder djariba. Bo tin den bo kas anto esei muré lo komprondé e sa di dje. Bendishoná ta kada un ku ta rònt di bo ku papia ku bo ta risibí algu divino. Bendishoná muré lo bo ta kada un stap ku bo dal ta riba piedra. Bendishoná bo ta kada un palabra ku bo papia debí di bo yunan. Un taba papia ta Dios a papia den nomber di Cristo Jesus. Morel awe bo tin un dia tremendo, bo tin un dia gloria, bo tin un dia glorioso, bo tin un dia ora Dios cubri bo dje sanger, bo tin un dia bo sa ora bo cuminsa dia cu Dios pasobra Dios tin laga ta luz, el a stende luz pa bo mira, bo camino ta bendiciona pasobra e ta bay bo dilanti guia bo dia pa bo morel den nomber di Yeshua Mashiach. Den e sombra di Todopoderoso bo ta. Protekshon no papia mes, nun lenga, nun palabra, nada, nada no por bin den bo direkshon pasobra nos ta den un akuerdo, e Spiritu di Dios ta manera kandela. Den nòmber di Cristo Hesus bo ta bendishoná Morela. Morela de Castro anti bo i tur. Laga nos hasi Dèchi tambe un be. Tata danki o Dios pa bida di Dèchi, Dèchi o Dios. Danki Tata pa bida di Dèchi den mainta aki Señor o Dios tambe o Dios. O Tata danki o Dios pa tur e rumannan de Castrebou. Aitel tambe, Aitel de Castro, bendishona nan tur ta. Pero nos ta sesi Dèchi o Dios Tata danki pa bida di Dèchi, bai Dèchi su yunan, Dèchi su nietunan, ser kerinan tur o Dios den nomber di Cristo Jesus. Bendishona bo ta o Dios Tata. E palabra di bo ka bira bibu den bida den bida di Dèchi. Bendishoná bo ta, o Dios. Poko a poko tur kos ta bai den boluntat di Dios den tempu apropiá. Danki pa Dèchi su kas, danki su yunan, su nietunan. Tur kos ke ta hasi den dia djawe, o Dios, ta bo boluntat. Bendishoná bo ta, Dèchi, den dia djawe. Nos konhuntamente, bo rumannan tur, den orashon huntu ku nos, ta p'e gloria ministra tor di nan den bo bida tambe, den bo kas, e pas i amor. E por ta e outoridat di Dios ku ta ministrá den bo, ku ta ser papiá den bida di bo yunan ku bo nietonan tur. Danki Tata, o Dios ku ta abo ta hasi tur kos ku hende ta hasi. Bendishoná Dèchi ta den mente ki ta huntu ku nos, Tata, di gloria pa gloria i e poder grandi di abo den bida den nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Ministrá, Señor, o Dios, den mainta aki. Ministrá, o Dios, kaminda manda e nun por yega. Ministrá den bo palabra, o Dios, ku ta goloroyo, glorioso, Dios, pa nos por sigui kana, o Dios. Laga nos tur yama Dios danki, ruman. Yama Dios danki pa bida di Dèchi. Tambe ta un un decastero di decasternan ta ta fo'i comienso cu nos a sostene spiritualmente. E sosten spiritualmente mi ke meni tur dia bo t'ei. E curpa ta ser forma. E fieldad pa cana den victoria. Morela na cu Mirelio cu Naira na aki den victoria na cana pasobra ta tin tur dia nan t'ei spiritual. Mi ta papia spiritual, todo ku bo mira eso spiritual nan tei. Amen. So ora bo menshona nan nomber nan ta sali. Nan tei. Anto te sei te sosten spiritual bo tei. Bo ta fiel hunto ku nos, tormenta bo tei. Esei ta tremendo. Sobra kos na bini pero esei bo tei tormenta. Anto ora bo tei tormenta Ta tremendo pasobra ta un kurpa, t'esei nos ta bringa p'e, e kurpa, e almanan, anto tur ku ta bini ta salbashon di e alma, e alma, anto dor di nos, dor di nos, e evangelio ta bai kaminda tin ku yega, rumannan. Gloria na Dios! Bendishoná nos tur ta den mente ki aleluya. Dechi bo ta bendishoná. Laga mi bai wak un tiki kofi bin mi ta bin. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendamente ki ta. Aleluya. Gloria, aleluya. Bendiciona nos ruman. Tremendo Dios ta. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Laga nos wan nos ruman, nos ruman. Laga nos tres nos ruman. En bewa kinana. Sí, nos ta bin ku nos ruman Sheritza Jinga. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki, oh Dios, nos ruman Sheritza Jinga untu ku nos, Señor, oh Dios. Bendishoná Sheritza Jinga Tata, Señor, oh Dios, tambe bo ta prioridat den su bida, Señor, oh Dios, i tur lokual ku sosodé ta di bo, Señor, oh Dios, den su bida. Danki Tata, oh Dios, ku Sheritza Jinga ta kadando e kaminda, Señor, oh Dios, e kaminda glorioso. E kaminda, oh Dios, pa ser bendishoná. E kaminda, Señor, oh Dios, esaki ta bin huntu ku nos, nos tur ta den un akuerdo, Señor, oh Dios, pa kana den e kaminda glorioso i pa kos grandi sosodé, oh Dios. Oh Dios di gloria. Oh Dios di gloria. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios di gloria den mente ki Tata e poder di abo. E poder di abo, Señor, oh Dios, ka ministra, oh Dios, den mente ki den bin Sheritza dinga. Ke Spiritu Santu di bo, oh Dios, ka yega serka Sheritza dinga, oh Dios, i ministra. I ministra, oh Dios, pa bo palabra bira bibu den su bida, Señor, oh Dios, Tata, ke ta bini huntu ku nos. Ke ta bini huntu, ke bini huntu ku nos, Tata, yama bo danki, oh Dios, pa tur kos. Anto mi rumannan, nos tur ta yama Dios danki pa bini Sheritza dinga. Danki, o Dios, pa su kasá, su bida matrimonal, su yunan, su nietonan. Danki pa e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, pa lokual nan ku ta kontinuando den su bida. Bendishoná Sheritza Jinga ta den mente ki ta den palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo di bo ka sosodé. E sabiduria ka ta enkontrá den mente djawe, o Dios, ku ta ser ministrá dor di dje den su bida i su kasá. E pastor di ka dor di dje den su bida matrimonial. Dor di dje, o Dios, tur kos di abo ku tin ku sosodé. Bendishoná, o Dios, ta di famia Chinga ku e famia Koeiman kompleto tur ta den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Bo ta bendishoná, Sheritza. Tata, o Dios, nos ta bin ku Desiree Koeiman dilanti bo trono. Danki, Tata, o Dios, pa Desiree Koeiman su bida, Señor, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku Desiree Koeiman sa, Señor, o Dios, ta seka bo e tin ku bin, o Dios, ku ta bo e ta fuente di bèrdat, ku ta bo e ta Dios poderoso, o Dios, i lokual ku bo a kuminsá niun ku no ta keda na mitat, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bida di, pa bida di ama Desiree Koeiman, o Dios, ku Sherwin tambe, Señor, o Dios, ku nan yunan, Señor, o Dios, tur konhuntamente ku Sheritza sa, o Dios, nos ta huntu kuné den un akuerdo, Tata, e ta biniendo den mainta aki, Señor, o Dios, pa grita na bo danki pa tur kos, i nos tur ta grita Dios, danki, Tata, o Dios, pa bida di Desiree Koeiman. Danki Tata pa Desiree Koeiman su yunan, danki pa su ser kerí Sherwin, danki Sherwin, Sherwin Jinga, anto danki tambe Señor o Dios pa su kas, su bida, tur kos ku tin ku sosode awe den nan bida Señor o Dios. Tata danki o Dios pa e kaminda ku nan ta kana o Dios un kaminda o Dios pa yega mas serka di bo. Danki o Dios pa e Spiritu Santu ku ta ser hasi ku ta ser ministrá den mente ki yega den nan kas i transformá tur kos Señor o Dios. Danki o Dios pa tur yugo ku tin ku ser kibrá den e nòmber di Kristu Hesus o Dios. Bendishoná o Dios Desiree Koeiman ta den mente ki trata ku bo palabra yega den su bida i kontinuá i funshoná i kambia tur kos ku tin ku ser kambiá. Den nòmber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria nos ta hisa nos mannan Tata i pará komo kapitan di ehérsito, o Dios, pa Tata, pa proklamá e palabra di sanashon i liberashon den kas di Desiree Koeiman. Danki, o Dios, pa e pas i armonia tremendo den su bida. Danki, o Dios, pa no kada ruman di nos, o Dios, ku ta sostenendo nos tur komo bo Spiritu, o Dios di bèrdat, ku ta ministrá den kas di Desiree Koeiman. Bendiciona, oh Dios, Tata, Desiree Koeiman ta, oh Dios, Tata, cu su cas ta cubri bo dje precioso sanger, oh Dios di gloria. Bendiciona, oh Dios di gloria, Desiree Koeiman ta, oh Dios, cu su yunan, su yunan cu su nietnan tur lo tin exito y prosperidad. Tur cu ta rond di dje lo ricibi e pas pasobra e transformacion a cuminsa sosode den bida di Desiree Koeiman. E amor, e amor incondicional cu nos tin p'e, oh Dios Tata, ta kibra tur yugonan desigual cu ta den su bida, Señor, oh Dios Tata, y nos ta declara liberacion di tur cos cu ta di Dios fe den bo bida, Desiree. Bo casa ricibi sanacion. Sherwin lo ricibi sanacion pasobra e oracionnan aki ta den un acuerdo. Tur mainta nos ta fiel. Tur locual cu ta di Dios cu bin den nos direccion, nos ta kibra nan pasobra e palabranan cu ser ministra den un grupo tin poder. Antes ta yega den bo cas, Desiree, ministra trece paz y amor y e gracia di Dios. Angelnan ta kampa na rònt di bo yunan, nan lo tin éksito i prosperidat. Gloria na Dios, bo ta bendishoná, Desiree. O Dios di gloria, nos ta bin ku Magali Miguel. Danki Tata, o Dios, pa Magali Miguel den mainta aki, Señor, o Dios. Danki Tata Magali Miguel, o Dios, ta huntu ku nos, Señor, o Dios. Kaminda ta na San Domingue, pero nos ta krese den orashon. Bendiciona ta Magali Miguel, oh Dios, Tata, ke ta caminda ke ta awo ken San Domingo, Tata, e oracion haci p'e, Señor, oh Dios, ta yega, pasa tur cos abao. Pasa tur cos cu ke busca mo di strob'é di tende su oracion cu su cona bueno, den e nomber di Cristo Jesus, le haña internet cu tur cos pa tende e oracion, oh Dios, tremendo manera e ke pasobra ta bo boluntad, oh Dios. Anto den mainta ki, oh Dios, nos ta trece Nos ta trece Magali Miguel dilanti bo, Señor, oh Dios, y nos ta grita na bo, Danki pa Magali Miguel su bida. Danki, o Dios, pa kaminda ta na San Domingo awor ki, o Dios, e ta bendishoná. Danki pa su yu, su bida. Danki pa su trabou. Danki pa su vakans. Danki pa kaminda ta lojere. Ta e evangelio ta un hende transformá. Danki pa lokual antibu ku ta sosodendo den su bida e momentu ki, Señor, o Dios. Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki ta bo poder. Bo palabra tin poder. Bo palabra ta glorioso. Bo palabra ta hopi kos ta sosodé. Kaminda ta yega, nada un poke ta pará, pero e palabra tin ku bin bèk ku algu a sosodé. Bendiciona e palabra, e palabra ta bo, e palabra ta Jesus mes den bo bida Magali. Danki Tata, o Dios, ke kurason di Magali ta habri pa risibi. Danki, o Dios, e ke kana riba bo kaminda. Danki, o Dios, ke ke konosé bo mas djaserka. Bendiciona e pa kada kos ke risibi, kada bia ke le yama bo. Danki, o Dios, ku bo a tende pasobra e ta un boluntat, anto bo a traha un kaminda pa e kana riba dje, den e nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. P'e bida di Magali Miguel. Bendiciona bo ta, bo ta cubri bo dje sanger. Bo angelnan di Dios ta proteha bo pasobra nos oracionnan ta fiel, fiel y berdad tur mainta fiel. No tin cambio di nada. Esaki ta trabou di Dios, anto nos ta traha den mente ke pa Dios. Anto e trabou di Dios, Dios ta e miñó bas, Dios ta e kompania mas miñó pa traha p'e. Anto nos ta kumpli ku e e e deber di Dios tur meinta, nada por stroba. Amen. Esaki ta e trabou ku Dios a bisa ami ku profeta hasi. Bin tur meinta motivá mi pueblo pa orashon bira prioridat den tur kas. Di start ku un standaard meskos tur dia, anto nan mes ta papia nan nesidatnan dilanti e trono di Dios. Pasobra shelu ta abrí. Bo relashon íntimo ku bo tin ku Dios ta prinsipal. Nos ta motivá tur ruman ki dushi ta ora bo kòrda, Ay Dios, pastornan ta online awor, laat mi bai ku nan. Laat mi bai serka nan. Anto bo ta bini risibí bo bendishon pa bo kuminsá bo dia. Bo ta bini pasobra Dios ta bisa laga ta lus. Esei ta pa bo mira kaminda bo ta kana. Den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona nos cada un ta ta comprende y a cana den e caminda aki. Niun palabra di niun hende no por stroba bo pasobra bo ta tuma parti hunto cu nos, bo ta tormento cu nos, bo ta motor pasobra nos ta fiel tur dia. Weekend nos ta tardi pero tur dia. Amen. Tur dia den siman E orashon promé bo bai traha, promé bo kuminsá bo negoshi, promé bo hasi bo kosnan, Dios di motivá mi pueblo pa mi bin den nan kas. E Spiritu di Dios ministrá den nan kas. Anto kon e ta ministrá? Pasobra nos ta den un akuerdo. Anto ora ta den un akuerdo, e Spiritu di Dios ta manera kandela den bo kas pa trese pas, pa duna bida, pa trese salbashon, pa trese sanashon pa tur kos, pa bo pa bo dia ta den e presensia di Dios, amen. Anto poko poko bo ta yega na e santidat. Gloria na Dios. Ta p'esei mi ta resa e mesun kos tur meinta, motivá rumannan, yama danki pa tur den un akuerdo, manera Beibel ta bisa pa pa nos ta bendishoná, anto e sobrá trabou ta pa bo mes den bo kas, pa bo keda papia na Dios pasobra ta e momento di orashon, ta un momento di rèspèt pa Dios. Anto tur dia nos t'ei, ke mende ku bo forma e ora aki di shetor pa nuebe or, ta bo dia, ta bo ora den momento den presensia di Dios, bo ta bendishoná pasobra bo ta den un akuerdo tur dia Di djaluna pa djabièrnè, di shetor pa nuebor. Amen. Wak pa bo tei. Wak pa otro hendenan tei. Amen. So nos, nos si tei tur dia. Gloria na Dios. Tata nos ta bin ku nos ruman dia Shutela. Bendishoná ta Shudela, oh Dios, den Belmen Amsterdam. Bendishoná bo ta. Tata danki, oh Dios, pa Shudela den mente ki tata ku Shudela bini huntu ku nos, Señor, oh Dios. Tata e sa. Pasobra aba bira prioridat den bida di Shudela, Señor, oh Dios. Tata Shudela sa ku e Spiritu di Dios ta ministrá dor di dor di nos, Señor, oh Dios, den su kas unda ke ta awoga, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Shudela den ka Shudela den mente aki. Shudela na danki, Tata, oh Dios, ku Shudela nara bin, oh Dios, grita na bo, Señor, oh Dios, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente den un akuerdo, mi rumannan, laga nos grita na Dios, yama Dios, danki pa bida di Shudela, Shudela nar. Den un akuerdo, pa algu sosode den su kas ku den su bida tambe. Bida su bida, danki o Dios pa su bida, danki o Dios pa Sheremi, su ser kerí, danki o Dios pa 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 Sem. Danki, o Dios, pa e kas di nan den Bel na na Amsterdam ei. En nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona su dela ta, o Dios, que ta bin hunto cu nos di un acuerdo, Señor, o Dios, engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria, pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso, bo ta Dios Alfa y Omega, locual cu bo a cuminsa nunca un ta keda na mitad, den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Bendishoná bo ta, Tata, o Dios den meinta aki. Bendishoná bo ta, o poderoso bo ta, Señor, o Dios den meinta aki den bida Judela. Tata, danki, o Dios, ku ta bas tur kos, nada hende no por hasi. Tata, danki pa sanashon ku tuma lugá. Danki, o Dios, pa e amor i e grasia den su kas. Danki pa bo Spiritu Santu den e momento aki, o Dios, ke ta orando, o Dios, orando na bo, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, o Dios, e sa, o Dios, ta bo ta Dios. E sa, o Dios, poder ta brinda bo. E sa, o Dios, tur kos ta di diabo, Señor, en nomber di Yeshua Mashiach den mainta ki Judela bo ta bendiciona. Bo cas ta cubri bo dje sanger di Jesus, pasobra nos ta den un acuerdo. Bo ta, nos ta sostene otro. Nos ta motiva otro. Aleluya, bendiciona bo ta Judela den mainta ki. Gloria na Dios. Aleluya, gloria na Dios, sí, mi Señor. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Tata, danki, Señor. Danki, oh Dios, bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios tremendo. Den kada di bida di kada un mi rumannan, Señor, oh Dios, bo palabra. Bo palabra posishoná kaba, oh Dios, yega un kaminda mand'e no por yega. Yega kaminda, oh Dios, tur kos ta bai di gloria pa gloria, aleluya. Trata posishoná bo mes, oh Dios. Posishoná bo mes kaminda mand'e no por a yega, Señor, abo si yega einan, Señor, oh Dios, pasobra ta bo boluntat, no ta boluntat di hende, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa den momento ki, oh Dios, nos ta bin ku nos man Hubert Capello. Bendishoná, o Dios, ta Hubert Capello mente ki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida algu nobo ka sosodé. Tata danki, o Dios, pa Hubert Capello huntu ku nos, Tata, o Dios, ku nos sa, Señor, o Dios, ku ta bo ta e Dios Todopoderoso, ku ta bo ta Dios Alfa i Omega, Señor, o Dios, Tata, ku Hubert Capello sa, e ku ta bo ta prioridat den su Hubert Capello sa e ta bini, o Dios, n'e fuente, e fuente di bèrdat, o Dios, kaminda abo ta ministrá, kaminda, o Dios, ta bo palabra, Señor, o Dios, ku por kambia tur kos, nada, nada di hende. Danki Tata, oh Dios, ku Hubert Capel ta bini, oh Dios, grita na bo n'e momento ki. Tata, danki pa tur kos, oh Dios. Na bo tur honor i gloria. Anto nos konhuntamente, mi rumannan tur, nos tur den un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná, ta yama Dios danki. Ta yama Dios danki pa bida di Hubert. Danki Tata, oh Dios, pa su yunan. Danki, oh Dios, pa su nietunan. Danki Tata, oh Dios, pa su ser kerinan tur, oh Dios. Danki, oh Dios, pa su ministerio, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e palabra di bo ku a bira bibu den su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, oh Dios, ku por kambia tur kos. Tata, danki, oh Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu na e momentu aki dilanti bo trono, oh Dios di gloria. Danki, oh Dios, ku tabata Dios, oh Dios poderoso den su bida. Bendishoná Hubert, Hubert Capello, evangelist, I porque Pedro ta, oh Dios, ku bo palabra bira bibu den su bida i algu nobo a sosodé, oh Dios. Tata danki, oh Dios, ta bo de Dios ka kambia tur kos. Lokual ku bo por hasi hende no por hasi, Señor, oh Dios, ku bo ta yega kaminda man di e no por yega, einan bo ta yega, oh Dios, kambia tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Bendishoná e ruman ki, Señor, oh Dios. Haleluya! Danki Tata, oh Dios, ku awe lo enkontrá mas sabiduria i konosementu, profundidat di bo Palabra. Danki, oh Dios, le bai di gloria pa gloria den mainta aki. Awe, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, ku Hubert kompleto ta kubrí bou di e sanger di Kristu, Señor, oh Dios. Le tin e dia djawe, oh Dios, ku e dia djawe ku ta dies di yüni 2025 djamar, Señor, oh Dios, ku abo lo bai stilanti guia su dia p'e. Danki p'e pas i amor ke tin den su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, tur kos ta di bo, nada nan ta di hende, den nomber di Cristo Jesus. Hubert Capella, bo tin un dia bendiciona, un dia tremendo ku e presencia di Dios lo guia bo, guia bo caminda Dios ke pa bo ta, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios tremendo, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Abi mi tin un palabra tremendo. Laga nos kue den e buki di Proverbio. Proverbio 28, aleluya. Gloria na Dios, buki Proverbionan 28. Aleluya. Tremendo Dios ta, rumannan. Buki Proverbio 28. Aleluya. Proverbio 28, anto mi ta lesa na versíkulo 2. Aleluya. Versíkulo 2 mi ta lesa, rumannan. Aleluya. Proverbio 28, versíkulo 2. Amèn. E palabra di Dios ta bisa, Ser resá den nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amèn. Ora, ora ku un pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Ora ku un pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Nos por mir'é den hopi aspekto. Ora un pais ta korupto, ora un pais ta ser guiá dor di kos malu. Paso no lubidá ku ora e pais, ora e pais ta un pais ku e spiritu di Dios ta ministrá, ku ta e palabra di Dios ta prioridat, ta un gobernante tin, anto ta un rei tin. Amèn. Mi ke por rumannan komprendé mi bon. Ora un pais ta rebelde, ora un pais ta rebelde, tur kos ta fo'i man, tur kos ta sosodé fuera di boluntat di e e gobernante, tur kos ta sosodé, hende ta hasi manera nan ke. Ora un pais ta rebelde, hende ta hasi manera nan ke, korupto, ladronisia, tur kos. Amen. Despues ta bisa, e tin hopi gobernante, kompolaga, legion di demoño. Ora un pais ta rebelde ta religion di demoño. Ora bo ta riba un bida rebeldia ta un legion ta controla bo. Tur locual cu bo ta haci ta fuera di e boluntad di Dios. Ora e pais ta rebelde tur locual cu nan ta haci ta fuera di e boluntad di Dios. Dios ta basha tur kos abou. Ora, ora Jerusalem a bai, ora Jerusalem a bai den rebeldia, Dios a basha tur kos abou. Kòrda bon, Dios a forma e malu ku e bon. Nebukadneser a bini basha tur kos abou. Ora spiritu di Jezabel a bin manifestá, ora spiritu di Astarot, Abaddon a ta dan di Jerusalem, Dios a basha tur kos abou. Ora bo ta biba den e bida di rebeldia, bo ta ser goberná dor di hopi spiritu malu. N ta esei no. Bo tonga plaka, bo tonga plaka, bo tonga plaka, bo ta bebe, bo ta droga, bo ta gaña, bo ta tur kos ta un tim huntu ta ta un legion, hopi gobernante. Bijbel ta bisa den buki Efesionan seis dies, e gobernantenan ku e rulers, e gobernantenan, e gobernantenan. Un ta un bo ta saka no. Hopi nan ta. Ora bo ta biba den rebeldia, spiritu di rebeldia, un ta un e ta. Hopi e ta. Amen. Bo ta desobedesé e dies mandamentunan. Bo ta kana den e kaminda. Ke men di, bo ta papia palabra malu. Bo ta hunga plaka. Bo ta bebe. Bo ta zundra bo yunan. Bo ta pleita den bo kas. Ta hopi nan ta. Is Jerusalem e kurason di Dios, Jerusalem e kulpa. Ora el a bai den rebeldia, Dios a basha tur kos abou. Manda nan setenta aña Babilonia. Amen. Corda bon. Tur eseinan ora bo resa nan den Bijbel, wak bo bida ku bo kas. Asina bo ta komprondé palabra, anto asina ta bira bibu den bo. Kada un kos ku bo resa ta pa bo Dios ta papia. E por ta kiko ta papia pero ta pa bo e transformashon di bo bida. E lokual ku bo tin ku permití ku bo no tin ku permití den bo bida. Aki ta bisa. Proverbio 28, versíkulo 2. Sabiduria di Salomon. Esaki ta un sabiduria di Salomon. Ta bisa, ora ku e pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Ora ku bo tin e spiritu di rebeldia, un ta un e ta, un legion e ta. Bo ta rabia direct, bo ta zundra, bo ta papia palabra malu, bo ta bebe, bo ta hunga plaka, ta un legion. Liberashon bo mester. Den e orashon ke liberashon. Amen. Amen. E dia 28, kòrda bon, dia 28, kòrda bin ku bo petishon, pasobra nos tin un kamber speshal pa resa ku bo. Pa resa ku bo, anto sòri pa bo bini ku bo bèrdat ku bo ta hasi bo so na kas ku bo por sali fe dje. Bini kuné serka mi. Sirbi Dios, nos tin un kamber speshal ku seta ku tur kos pa nos resa pa bo. Amen. Pasobra mi sa, tin sierto di nos ta poderoso ku konosé orashon, ku sa di orashon, pero tin sierto di nos mi ta komprondé ku mester ayuda spiritual, e orashon son ta yega. Anto bo tin e oportunidat dia 28 ke pa bo bini pa no sera bo den kamber, seta bo e palabra di Dios, e Scritura, Hesus, nos ta bini kuné riba bo. Amen. Pasobra e pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Bo kas, bo bida, nos bida, nos kas. Esunnan ku nos konosé ku ta den situashon ei, pasobra ministerio mi ta bendishoná e grupo aki ta den spiritu i bèrdat. Anto nos no ta laga niun hende ku ta biba dos kaminda bin buska moda selebrá huntu ku nos ku spiritunan di Akan. Ora bo ta huntu ku nos, bo mester konosé orashon. Pasobra e título di dia 28 ta Unidat den Orashon. Unidat ta nifiká den e mesun spiritu. Den un akuerdo. Mi ta kanando manera mi por pero mi ta bando tur kos dilanti Dios. Mi ta kanando den un kaminda anto mi ta mustra hopi kos riba Facebook e otro un kaminda ku mi ta kana. Pasobra Dios ta trese tur bèrdat dilanti nos. Òf otro hendenan ta rumannan ta bèl nos bisa nos. Ta komportá e rumannan ki ta den orashon, anto nan ta bai tur e tipi kosnan. Anto nos ta bestraf e spiritu mal ei. Anto ora bo bini serka nos, ku bo mes no papi'é, nos mes ta bin serka bo halá bo den kamber, bin pa nos resa ku bo. Nta mi so, mi tin dos tres pastor ku ta kai huntu ku bo i mi huntu ku mi, nos ta bin resa pa bo. Pasobra bo kana den dos kaminda. Ake ta ministerio mi ta bendishoná. Esunnan ku ta fiel tur dia ku nos sa ta ken nos ta. Anto aki e spiritu rebeldia ei un ta un e ta, ta hopi e ta, un legion, hopi gobernante. Bo por skibi yen ku bo por papia yen kos, pero e hende ku bo ta e bida ku bo ta biba ei un ta klòp. Un ta klòp den e presensia di Dios. Pasobra nos sa apostasia ku yen kos robes tambe ta skibi yen kos, pero bo bida ku bo ta biba no sa di dje. Ku bo ta kla p'esei pa nos bin pidi bo, bin pa nos resa pa bo, wak pa bo te e dia 28, pasobra mi ta, nos ta bini duru. Bo por kana den nos kaminda. Sea di Dios Santu, Yehova, Yeshua Mashiach, bo ta sirbi den bèrdat? O ta skibi so bo ta skibi su nomber, anto bo ta baila ku lumbu ku Satanas chaya banda. Amen. O bo ta bai aya banda, bo ta keda ku bo hendenan aya bandanan, o bo ta keda ku nos. Pasobra e legion tin ku sali pa bo kana den bèrdat ku nos. Nos hendenan ta inosente ku ta dediká nan tempu, ku ta den nan kas será pa risibí orashon i pa kos bon. Nos no ke mester di hende ku ta bin hasi ñeñei kos kaminda nan bida ta un bakamunderia. Amen. Di hende ka pasa dwars door nos alma keda ku nos ta komprendé bon bon ta ken e pastor aki ta pasobra ami ta papia bèrdat ku bo ta gusta bai no bini. Pasobra nos ta kuenta e Facebook ta nos kaminda ku a bin pasa tur kos abou. Pasobra Hesus ta kana den Samaria, Hesus ta bin pa basa e kosnan robes abou. Ke men di ora bo bisa, No, mi ta bin riba Facebook pasobra bo tin miedu. Bo tin drechi, bo tin kos mahos. Anto nos ta bin riba Facebook ke evangelio. Pasobra enan sa riba kaya mas bo papia ku nan. Tur keda den kas, anto mi ta bin kaminda tur ta. Enan Dios a manda nos. Kaminda tur ta. Bin ke evangelio di bèrdat. Awe mi ke bisa bo. E gobernantenan ku ta goberná riba bo bida. Anto ku ta gobernador di abo riba Facebook. Anto ku bo ke sa ta masha kos? Aki no. Den ministerio mi ta bendishoná mi, yo bo keda leu. Amen. Pasobra te bèrdat ta ser liber. Nos ta bin, nos ta bin ku spiritu di Akan ku ta bin pa basha grupo abou, ku ta bin pa desviá hende. Nos ta bini ku e bèrdat ku ta skibí. Te ta Sal, Salomon ta bisa den Proverbio 28 versíkulo 2, tende bon, ora ku un pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. E pais, ora Jerusalèm a bira rebelde, Dios a manda no Nebukaneser basha tur e muraya ku tur kos abou. Anto manda nan 70 aña Babilonia. Despues 70 aña Dios mes a laga nan e e hudiunan bai bek Jerusalem. Sa bo ta bisa awe tempu no Jerusalem tabata partí den dos. Noord-oost tabata ta e dies tribunan, otro anto e dos tribunan Benjamin ku Juda tabata den zuidwest di Israel. Anto einan ta Jerusalem, einan e hudiunan ta ta. Dios a plaga Nebuchadnezzar basa tur kos abou. Rei di Siria nan a komendá enanan, Hastarot, Jezabel nan ta tur ta enanan, Abadon tur ta enanan, Apolion. Despues 70 aña Dios ta manda nan bek. Bo mester konosé manda nan bek 70 aña. Pero ora Dios ta manda nan bek, Dios ta manda Esdra. Fei Babilonia mes, fei mundu, manda un homber ku sabiduria pa forma e kasnan bek, forma e kurpa. Den Jerusalem forma e kurpa bek. Anto ora Esdra a forma e kurpa bek, despues Esdra bin a buka Nehemiah, Nehemiah bin manda di Dios pa lanta e muraya ku orashon. Pasobra Sanbalat na ki tur ta ta rabiá ku e hudiunan ta lanta na muraya, pero e orashon ku nan hasi, ku nan no por a yega seka. E buki Esdra ku Nehemiah ta un buki nan ta ora bo komprendé bon. Esdra a bini ku sabiduria di Dios pa forma e kasnan paden, anto Nehemiah a bira lanta e muraya. Wèl, awe mi ta bisa bo, mi ruman, mi rumannan tur, tende bon. Dios a manda ministerio mi ta bendiciona nos aki pa papia berdad. Asina ki nos a papia fe Dios a cuminsa tanto tempo pasa. Dos aña pasa. Un ta tin wende, pero poco poco Dios me a trece nan. Pasobra e comandantenan cu ta biba den tur esun, esunnan tur cu ke bin haci druk, haci yen cos. Anto bo ta cana den dos caminda. Bo ta gaña bo ku bo sali na kareda bai FBD 28 pasobra mi tin ku splika bo si. E demoñonan ku bo ta ku bo ta ku bo ta ku bo ta kana kuné, e demoñonan ku bo ta adorá. E demoñonan ku bo ta adorá, mi bèrdat nos ta papia, palabra ta bèrdat, mi tin kunes kon bo tum'é. No bin hasi druk kaminda bo ta nada, kaminda tur hende ta wak riba Facebook bo kosnan ku bo ta adorá kaminda ku bo ta kana. Ta weki tramente sentin, un ta weki a su kopa loko tin aki ta un Dios ka trese salbashon den mi bida anto den tur e rumannan ku su bida, nan yunan ku nan kas ku nan konan. Nos ta aseptá pantomina. Amen. Wak bon kon bosan ta kana, rumannan. Mi stima bosan tur. Ta p'esei nos ta huntu. Amen. Pero rumannan mes ta mira tin sierto kosnan laga nan pa ami òf pa profeta, pasobra nos ta papia nan. Amen. Bon por kana den dos kaminda. Kon bo ta kere bo ta huntu ku nos, anto bo ta bai sirbi e Satanas ku nan ta yama, kon ta yama, kon nan ta yama e? Reinier Rijfrok. Un hòmber ku ta kanta festival di tumba, bo ta bai hisa man bai baila p'e, e ta bin kanta adorashon. Òf bo ta bai serka Curtis, un pastor homosexuel katóliko ku ta baila den karnaval. Ey, mira aki anto, bo ta bin skribi yen kos, bin yama Dios danki, bin yama kiko aleluya. Haleluya ta kuminsá den bo kas ku den bo bida. Buti e na òrdu. Señor no bini. Pasobra bo ta nos tin ku hasi orashon pa bo, bini pa nos hasi orashon pa bo pa bo liberashon. Pan serio ke kos aki. Aki ta spektakel tin pa nos bai biba dos kaminda. Asina ki mi acuerdo ku hende kaba no ku ta bin huntu ku nos pero nan ta kanda den dos kaminda. Riba Facebook bo ta mira yen kos. Delete mi a delete nan. Delete mi ta delete nan. Nos ta riba sèn, nos ta riba nada. E koi pantomina nan nos ta den nan. Pasobra e ta bisa. Proverbio 28, 2. Ora ku e pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Spiritu rebeldia tin hopi gobernante. Un legion ta biba den bo. Bo ta gusta bon kuné, bo ta bai fiesta, bo ta sirbi Curtis, bo ta sirbi Leefrou. Ey, mira mas hopi kos robes mes. Mira aki. Get lost. No bin stroba kinan. No bin stroba kinan. Ok? Ordu ta kuminsá den bo kas. Ku bo buta bo bida den bíbliko, ku bo bida no ta bíbliko, no ordu den bo kas, no skibi nada. No skibi nada, pasobra bo no por grita amen, aleluya, niun kaminda ku den bo bida mes bo no por grit'é. Amen. Mi tin ku bisa esaki. Anto despues mi ta sigui resa. Ma e, ma, tende, hopi kos, ma un hende ku komprondementu i konosementu ta mantené òrdu. Na 12, esei so mi resa, no hopi. Proverbio 28, versíkulo 2. E ta bis despues, Ma un hende ku komprondementu i konosementu ta mantené òrdu. Ku bo por buta òrdu den bo bida bíbliko, den bo kas, den bo relashon, tende ke ta un pais bo ta no rebeldia anto ku hopi gobernante ke men di bon por banda di riba bo mes, bon por buta na òrdu di riba bo kas den bo bida. Unda bo ta bai? Ken bo tin bin bisa aleluya ku amen? Nos sa ku Satanas tabata ta un angel, un adorador ku a kere ku ta mas ku Hesus. Hesus mes a tir'é abou. E konosé Hesus bon, e konosé Palabra, e por skibi yen kos, pero e por skibi yen kos si den su mes hendenan no kaminda Hesus ta ministrá, no kaminda e Palabra di Dios ta ser papiá den spiritu i bèrdat. E mandatonan te sea si nos liber. Gloria na Dios. Nos ta sibi ke kon aki no. Un tin kuente bin, tur hende sa bo mon di kuente bin hasi druk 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 pasobra nos ta bai file bo. Ora nos bai file bo, anto ora nos ta bisa no yu. Nei. Asina te sa ki te kosnan aki tin e iglesianan asina. Den piká. Te kosnan aki tin otro rumannan ku ta kere den hendenan ku no sa di nada, pasobra santidat no t'ei. Te kosnan aki Tin e hendenan, iglesianan bruá, ku ta bin trasen, bin ku demoñonan, bin yama tur e kristiannan bini, kaminda ta Jezabel ku Astarot ku Abadon ku Apolion, tur ta ministrá e den nan. Bin ku spiritu malu den nos kosnan meinta. Anto keda skibi yen kos buska moda di desviá nos hendenan. Bon pa desviá nu hende pasobra hendenan ka kustumá kaba ku pastor ta bin p'e. Lag'é rustig. Bo san sa ku mi ta bin p'e. Amen. Bin guia nos hendenan papa yen kos. Nos tin amor di Dios, nos tin amor kompleto. E palabra di Dios no ta katuna si, tin rebuke. Pero Dios ta, Bijbel ta bisa den buki Revelashon 3, 19, Dios ta disipliná esunnan ke ta stima. Dor ku nos stima bo, nos ta bisa asina. Papia asina. Si no, niun no por korigí bo. Si no, niun hende no por korigí bo. E Palabra di Dios mes ta korigí bo. No ami. Un tambe ta bisa, ta, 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 Revelashon 3, 19 ta bisa, Dios ta disipliná, washtu, rebuke tur esunnan ke ta stima. Den Hebreo 12 tambe ta skibí. Amen. Nos konosé nos palabra. Nos konosé nos palabra mes mes. Ami ku mi profeta, mes mes. Mi ta skibi nada pa bin resa. Mi ta papia, mi ta resa eskrituras 300 e ku ta kuadra. Amen. Mi ta resa un bia mas. Proverbionan 28 versíkulo 2. E malbado ta na derigi. Ora ku un pais ta rebelde e tin hopi gobernante. E pais, Jerusalem, e kurpa, abo bida, bo kas. Tende bo? Hopi gobernante, hopi gobernante ta, bo ta gusta wegi plaka, bo ta bai fiesta, bo ta papalá malu, bo ta gaña. Ta un legion. Anto, despues ta bisa, ma un hende ku komprendementu i konosementu ta mantené òrdu. Buska esei promé. Buska e konosementu ku e komprendementu pa bo mantené òrdu. Òf si bo ke bin bisa e bèrdatnan, e legion ku tin biba den bo. Bin dia 28 pasobra nos tin un kamber speshal pa orashon. Pasobra mi ta yama bo. E lokual ku bo ke papia, Dios a mustra nos tur hende kaba. Nos ta bin hasi orashon, nos sa, nos sa kua ta tim limpi, nos sa kua ta tim di tur kos. Spiritual e kos ta, e Spiritu di Dios ta biba den nos, bo mes ta bisa nos. Tur bo kos ta di fail kaba den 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 e buki di e buki di bida. One? Dor bo ta bin topa nos. One? Ta mi so, mi tin dos tres ruman fuerte den orashon. Seta ku tur kos bien, nos tin. One? Ta prometido, nos tin ku mira otro. Para bo e koka ta spiritual e ta, Dios ta saka tur kos. Orashon no, tende bon orashon di profetanan ku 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 pastornan spiritu di bèrdat. E poder di Dios ta bin riba e planeta bin ministrá den den dor di nos. Tur mentira, tur kos ta sali na kla. Ta p'esei nos ta riba Facebook, pasobra Facebook mes ta saka bo bèrdat pa nos sa. Tin hende kaba ku nos a delete nan kuri ku nan. Delete nan kompleto. Pasobra nos ta bin laga bo bin poison nos hendenan. Buska borde di buta bo kosnan na ordu. Por bai ku bo komuniká ku nos. Pasobra nos ta sali bon bon, pero ora nos sa tur kos, nos ta bin asina ki pa bo, pasobra esaki tambe ta Dios, no ta hende. Mi papia nada di mi. Ma papia e Skritura ku Maria Santo a revel'é den bo bida. Dios a, Dios a papia esaki den bo bida. Tum'é na serio. Gloria na Dios. Dios ta tremendo, no? Esei so mi tin ku bisa, ruman. Abo ku a, abo ku a komprondé kos, ku e skritura ei, Proverbionan 28, versíkulo 2, resé, ku ta bo bida den dje. Pasobra mi mester e òrdu. Bo por kana hisa man na nun kaminda, yama gloria na Dios nun kaminda, kaminda den bo kas mes bon ta yam'é. Den bo kas nada un sosodé. Mientras tanto tin òrdu den bo kas, bo por kana un bida santidat den bo kas, bo por kana den si, bo por kana den santidad nun kaminda. Bo ta keda bai e konan di bon bos, bo ta keda bai kamita e legion, bo ta keda bai kamita e demonionan ei. Ey! Wende ku no ta sirbi Dios no por organisá nada nada di alabansa di kosnan pasobra te spiritu di Dios ta revelá bisa awor mi ke p'e kos bin sosodé. E spiritu di Dios ta revelá pasobra den e adorashonnan mester tin Bukinan di un Korintonan dieskuater ta papia di den e adorashon e spiritu di profesia ta mi, e spiritu di sanashon ta tuma lugá, hopi kos ta tuma lugá den e adorashon. Ta habri kaminda pa e palabra bini. Awor ora tin un fiesta di adorashon e hendenan mester ta limpi. E altar kaminda nan ta kanta ei mester ta limpi pasobra djeinan e spiritu tin ku bini Pa e hende ka bini bin risibi sanashon, bin risibi algu nobo. Awor ku ei riba nan tin poko pekador, anto mi ta bai hisa man pa nan baila, mira ke bo ta karga yen demonio bai kas kuné. Amen. Ki mishi e hendenan, Rei Neil, Rei Frog, bin toka adorashon, anto ami ta bai. A un homber ku ta kanta festival di tumba. Ki mishi Pastor Curtis, un gai homoseksueel, komo pastor katoliko. Ey, mira aki. Hal, mira aki yu. Ami, esaki ta Dios ku bon komprondé e kos e ta ta un tramenti sen, anto ku tur ta demoño. Hendenan tambe ka bin e denan ta adorá demoño. Anto kon tin hendenan manera nos ta ki pa bisa bo ke bo a hasi, ke bo ta hasiendo? Bo ta sinti, bo ta hasi, manera Beibel ta bisa, no hasi spiritu di Dios doló. Pero e Spiritu di Dios nunca un biba den bo, pasobra imposibel ka tin biba den bo ati babe kamindanan ei. Gloria na Dios. Unda sali esei? Unda sali esei? Ki voorbeeld bo por ta pone na rond di bo ku konosé Dios? Tur hende ta kumindá bo si si ku a bai, pero nan ta bisa mi rei, Yo libra! E hendenan tur ku ta ku nos aki, e grupo aki, ta hendenan tur ku sa ku nos ta asina aki. Pasobra mi no ta laga nuende bin poison venená nos hendenan. Keda ku bo kosnan aya bandanan, ku bo ta kla ku e kosnan ei bo bini pa Dios hasi algu den bo bida. Amen. Kandela di Dios. Dios su kandela konsumidor bra riba bo san. Kima tur lokual nan tata, o Dios. Tata laga nan pasa den fòrnu. Kima tur lokual ku N ta di bo, Señor, o Dios. Nòmber di Cristo Hesus, yu. Aleluya, Tata, danki, Señor. Danki pa bo poder, Señor, den mente aki. Danki, oh Dios, tur kos ta di abo, Señor, oh Dios, nada, nada di hende. Tata, manda, manda bo kandela. Manda bo kandela konsumidor den mente aki, oh Dios. Kima e kandela ki tras, Tata. E kandela ki tras mand'é pa kima tur e kosnan ku ta di bo, Señor, oh Dios. Nos ta kana den un kaminda di perfekshon. Nos ta kana den un kaminda, oh Dios, pa nos yega kaminda bo ke pa nos ta. Pa salbashon bin na nos yunan, pa salbashon bin den nos kas, den nos nietonan subi. Nos no ta permití e gobernantenan mas. E gobernantenan nos ta permití nan mas, Señor, oh Dios. Aleluya! Tata trese òrdu. Trese òrdu bèk den bo pais. Trese òrdu bèk den Jerusalèm. Trese òrdu mas den nos kas, den nos bida, pa nos ta un voorbeeld pa nos ser kerínan. Tur ku ta rònt di nos mira bon. Ora ku ta biba e Señor, o Dios, un pon e demoño tin ku bai. Aleluya! Danki, o Dios, pa bo poder. Danki, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, Señor, o Dios, Tata, ku bo forma mi asina aki. Ku niun hende no por mustra riba mi, niun hende no por papia riba mi. Pasobra mi hende ku bo forma mi por papia asina aki, Señor, mi ta kla ku tur kos. Ma mi hasi tur kos, mi hasi tur malu, mi a bai será ku mi ora ku mi a sali si. Palabra di Dios ka bira bibu den mi bida. Esakinan ku mi tin ku papia tabata papianan ku ta kuadra ku e Skritura. Nada nada di ami. Pero bo revelashon di e palabra den mi ta papia den bida di esun, esun ku e palabra ta p'e, esun ku a komprondé, esun ku ta sa ta ken nos ta, ku nos ta mandá di Dios di abo. Pa papia asina ki Nomber di Cristo Jesus, mi rumannan stima. Jesus misti nos stima nos rumannan. Tur esunnan ku ta dies luna ku nos, para tur meinta. Anto nan sa kon ora Dios ta limpia su tereno, nan ta su wega. Pasobra nan sa, nan ta verwagt, pastor bo ta ki dia bo ta kuri kende nan aki, anto anto no bon bo sa, bo sa kaba. E momento ta yega pasobra e revelashon nan tin ku revelá nan mes mas tantu. Ora nos mira e kosnan mas tantu nos ta bin pa nan pasobra nos ta protehá nos hendenan. Nos ta riba Facebook si pa limpia tereno, no pa pantomina. Gloria na Dios. Aleluya. Wak pa bo san skibi, wak pa bo skibi esun rumannan. Mi sa tin hopi hende stabil, hopi hende ku sta di orashon, hopi kas ku ta tremendo den orashon. Pero un kos mi ta bisa mi rumannan, ku bo tin algu ku tin bo dwars, bini kuné pa nos sera bo den kambra di orashon pa bo. Amen. So mi tin un grupo, mi tin un grupo di pastor ta bini, ku ta kai boi nos. Amen. Pero bon, nos ta, nos tin esaki, nos ta bai resa popi hende na kas, ku ta riba portado, Nos tin hopi hende ku nos ta kuminda resta pa nan ku no ta no ta riba portada esaki ta e grupo di portado. Esaki ta e grupo ministerio mi ta bendishoná di orashon. Nos tin orashon ku nos na kas tambe, nos tin komunikashon pastoral. Amen. Amen di e e e e prio e prio e prioridat ta di dia 28 ta ku nos ta konosé otro. Mi ta bien papia mas principal prioridatnan di prioridat di ministerio di e orashon. Mi mi profeta tambe di papia prioridat di e muhénan di orashon di e motiv e motivashon di nos den bosan bida den bosan kas e motivashon nada nada anto despues tin e oportunidat di hasi orashon kada un esun ku ke. Esun ku mester orashon. Amen. Ta pa nos so e ta, no? Nos ta permiti niun hende ku no ta volg e orashon bini. Volg orashon ta bini. Amen. Niun hende ta bin pa loko, pasobra tur hende ku ta sluip, sluip, sluip mira nos di banda, tur ke bini, tur ke bini awo. Ne, pero nos si sa ta ken ta bini. Esun ku nos ta hasi orashon p'e, esun ku nos ta, amen, eseinan ta, esta ta nan kos. Ta bosan kos, rumannan. Reina, ey, Morela, ta bosan kos. Leandor, ta bosan kos e ta, bosan ku bini. Carlin, ta bosan kos, bosan bini. Amen. Wak bosan bini, pasa bon, tende palabra di Dios, bebe bo fresran, kome. Zenaida te ei di mi batisá. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Esaki ta nos, no? Esaki ta nos. Ministerio mi ta bendishoná. Pa bo ta bendishoná, bo mester ta puro anto limpio. So, e palabra bendishon ta algu divino di Dios e ta. No ta kos di mundu. Mundu ta us'é, pero ta un palabra di Dios e ta, Deuteronomio 28. Mi kasá ta gusta pa e e e ta skritor kosnan di mi kasá. Pero mi ta bendishoná ta divino. Anto pa bo ta divino, bo mester ta puro anto limpio i no ròl ni dos kaminda, un kaminda. Amen. E kompania ku nos ta traha pa e kita di Dios e ta. Tin un òrdu tremendo. Un òrdu ku mester e tei pasobra e misanan ku tur e konan deadline a yega pa nan pasobra tur a funshoná ku nan tin ku nes kende nan ta hasi. Nan ke tur sèn ku tur kos. Nan tin ku nes ki bo hasi. Basta bo ta kaminda nan lubidá ku e hende ta bin pa salbashon di su alma. Anto salbashon di su alma ta ta nifiká ku mi ta protehá e hende spiritual. Esunnan ku t'ei mi ta protehá. Anto kada un wòlf ku bini, kòrda bon, e wòlf ta bini ku paña i karné, pero e kabesante ku ta Hesus, ku ta e herdernan ta laga e wòlf drenta, e ta e ta mira e wòlf sí, pero ora e mira e wòlf e ta sak'é. Ora e ta bin ku paña i karné, e ta bini den e karnénan, pero Hesus Nan ta, Hesus ta rekonosé nan stèm i nan ta rekonosé stèm di Hesus. Anto ora e wòlf papia, e por papia, e wòlf ta grita otro fe dje karnénan, e wòlf ta blaf. Anto ora Hesus ta bisa, No, ta bay, mi tin ku saka bo pafó, pa bo kome mi karnénan. Amèn. Gloria na Dios. Bendishoná nos Tata. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki p'e meinta aki. Danki, oh Dios di gloria, aleluya. E poder, e poder, oh Señor, oh Dios. E poder di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios, den tur kos ku tin ku sosodé, tur kos ku tin bo alabansa, tur kos ku tin ku alaba bo adorashon, tur kon tur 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 eventonan, entertainment ku tin ku sosodé, ku ta usa bo kosnan divino, ku ta adorashon, alabansa, Señor, mester ta guiá dor di bo Spiritu Santu. No dor di boluntat di hende, no dor di boluntat di demoño pa trasen, no dor di boluntat di nada. Pasobra Tata, tur kos divino tin ta maken ku salbashon di e alma. Ta p'esei bo buta adorashon, ta p'esei bo buta alabansa, ta p'esei bo buta tur ta p'esei bo buta bo palabra ku ta bo mes. Ta pa salbashon di e alma. Un ta pa traha menti sen, un ta pa buska menti fama, un ta pa hasi nada. Awe Tata nos ta planta kada kos di kada. un ku ta bin ku idea di traha menti sèn, ku ta buta eventonan entertainment, ku ta bin hasi kosnan robes, anto usa e palabra adorashon ku alabansa den nomber di Cristo Hesus Tata laga nan bai fierno. Tene misericordia ku nan, ku nan ke tende, laga nan kana manera bai fierno, Señor. Pero laga nan hiba nan esunnan ku no sa, e inosentenan. Tene misericordia ku nan, Señor, o Dios. Mustra nan salbashon. Guarda bon, no Bijbel ta splika ku ta nos tur a bini pa bai den e reino, tin ka bini tambe pa bai fiernu. Bo sa kere ta tur hende bin pa bai di sirbi Dios den shelu? No ta tur. Tin a bin pa bai fiernu. Pero Tata no laga nan guia nos esunnan ku ta inosente kunsa den direkshon ei. Nos ta mara e spiritu di Jezabel, nos ta mara e spiritu di Astarot, nos ta mara e spiritu di Abadon, nos ta mara e spiritu di di Beelzebub, nos ta mara e spiritu di Abadon. Nomber di Cristo Jesus. Liberashon a bin awe den bo bida i den bo kas. Pensa bo mes bon, pasobra nos ta nos ta mandá di Dios. Nos ta mandá den nos mes boluntat. Nos no a bin hasi nada nada di hende. Aleluya. Bendishoná mi rumannan tur ta. Amen. Gloria na Dios, aleluya. Tata, danki Señor, oh Dios, ta bo palabra. Tata, ta un ta palabra di ñuende. Victoria nos ta gana den dje, Señor. Tata, victoria nos ta gana den dje, oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona te Dios Todopoderoso. Bendiciona te Dios Alfa y Omega. Tata, danki, oh Dios. Danki pa cada un que recibi bo palabra. Danki pa cada un, oh Dios, cu sa Espíritu di fiel di berdad. Bendiciona te Escritura como reza. Kòrd'é bon, rumannan. Proverbionan, skibié pa mi, Randolph, skibié pa mi, Wout, skibié pa mi, òf Profeta Zoraida. Proverbionan 28, versíkulo 2. Esei so. Resé i komprondé, keda bo resé, keda bo resé te ora ku bo mira e lokual ku ta sosodé den bo bida ku den bo kas, e lokual. Amen. So, tur lokual ku ta skibí, ku ta papia di stat, tèmpel, ku ta tin te makna ku bo bida ku bo kas. Pa bo haña revelashon. E revelashon di Dios. Gloria na Dios, aleluya. Amen. Nos ta tolera di esakinan. E berdad ta si ami liber, tur mi rumannan ku tonto ku mi liber. Nan tur stima nos. Anto nos ta laga un onkruid bin krese den nan. Pasobra e onkruid ta bin mandá di Satanas, e konosé palabra. Pero Dios a forma nos ku nos konosé palabra. Nos no so, esunnan ku tonto ku nos tambe. Konosé ken nos ta, ki Dios ta papia dor di nos. Anto nos ta sluip p'e. Manda un bril de lewe ta bin, anto nos ta bin p'e. Aleluya, Tata, danki, oh Dios, ta bo poder. Danki, oh Dios, ta bo gloria. Danki, oh Dios, ta bo palabra. Danki, oh Dios, ku ta katuna. E ta un palabra fuerte. E ta un palabra matin riba e klabu. Tata, danki pa e kandela ku nos a pasa den dje komo piedra. Pero ora nos a sali djayabá, no ta tin prijs, pasobra nos a sali manera diamante. Nos a sali ku e bèrdat. Nos sali, oh Dios, como mensaheronan tremendo. Con nos sali como e canal caminda e palabra ta manita, asina ta bin berdad den bo bida. Pasobra nos no ta fácil, nos ta hende moeilijk pa deal kuné. Nos ta tin legionnan grandi, pero ora nan papia sinigi ku nos, nos a bira liber. Awe mi ke bisa bo. E ta bisa. Ora ku e pais ta rebelde, e tin hopi gobernante. Efesionan seis, versíkulo dies ta bisa, E gobernantenan ke rula nan, e komandantenan, e hòmbernan ku balki riba nan skoudru ku ta disidí den e stat ku ta den bo bida. E legion di komandante, en bes di komandante, komandantenan, e legion di demoño. Gaña, wegi plaka, pon kuné, kasino, sigaria, palabra malu, zonder den kas. Kiko? Bai konsiertonan di demoño. Ey, mira aki. Hopi kos. Ta legion. Ta Hesus ta yega enanan. Liberashon bo mester. No papia mas, bisa aleluya ku amen. Kòrda riba hòmber, mi ta bai dia 28 no pa nan resa pa mi, baña mi liberashon. Bini pa nos resa pa bo. Liberashon bo mester. Mi ta mi so, mi tei nanan, mi tin diferente rumannan, pastornan ku outoridat para limpi, pa saka e legion ei fei bo. Gloria na Dios. Aleluya. Den viktoria nos ta kana, ruman. Nos no ta hasi wega. Ministerio mi ta bendishoná. Tata, danki, o Dios, p'e dia djawe, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ta bo palabra, Señor, o Dios, na nada di hende, Señor, o Dios. Ta bo papia. O Dios di gloria, bo papia asina tremendo. Bo papia bendishoná nos, Señor, o Dios. Bo palabra tabata asina fuerte den mi inta ki, Señor, o Dios, bo Tata, nos no ta sa, pero ta bo papia si, Señor, o Dios. Ta bo kontinuá, Señor, o Dios, pasobra e palabra ta di abo. E palabra di habo no ta nada di hende, pasobra hende no por a papia asina. Habo papia, Señor, o Dios, kuadrá ku e sabiduria di Salomon. Proverbio. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bendishoná nos ta, rumannan. Ki bendishoná nos ta, o Dios di gloria, ta bo poder, ta bo gloria. No ta nada nada di hende, pasobra hende no por hasi nada, abo hasi tur kos. Bendishoná nos tur ta den mainta aki, Señor, o Dios di gloria. Bo palabra bira bibu. Bo palabra, o Dios, tuma lugá. Bo palabra posishoná su mes, o Tata Santu. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios. Aleluya. Nada di hende, Señor. Hende un por yega kaminda bo ta, Señor, o Dios. Den mente aki, Señor, o Dios, taba ministrá, Señor, o Dios. Danki pa kada un kas, kada ruman ka bai nan trabou, Señor, o Dios. Danki, o Dios, Tata, kada un, Señor, o Dios, ka bai a su asnan kona, kada yunan, kada un nietonan ka bai asnan bo, na e boluntat di abo. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, taba kambia tur kos, o Dios. Ta bo palabra, o Dios, ta ministrá den profundidat asin'aki. O Dios, ta bo de Dios, o Dios, ta ken Salbashon ta bin di abo, Señor, o Dios. Salbashon ta bin di abo, Señor, o Dios, kada un di nos ku a ku a risibí, o Dios, Tata, tur kos, tur kos den mente ki, o Dios, pa nos kana den kaminda di perfekshon, pa nos kana den kaminda, o Dios, Tata, den kaminda, o Dios, kaminda bo ke pa nos ta, o Dios, Tata, bendishoná, o Dios. Sigui bo bendishoná nos, Señor, o Dios. Laga bo palabra, o Dios, pasa tor di nos, o Dios, yega kaminda manden di un por yega. Kaminda maka, o Dios, Tata, bendishoná, o Dios, ka nos yunan, nos nietonan, nos kas, nos ser kerinan, tur ku ta rònt di nos, o Dios. Pap, abo ta e Dios poderoso. Ta bo hasi tur kos. Aleluya, mi rumannan. Tremendo nos ta, Dios! Aleluya. Un dia bendishoná, mi rumannan. Un dia bendishoná anto ku hopi éksito den tur kos. Tata, danki, Señor. Nos ta kana den viktoria. E bèrdat ta si liber. Lokual ku lokual ku hende no ker a papia, lokual ku hende tin miedu di papia, di lokual ku no por bisa, Dios si ta bis'é. Ora bo bo ta un kreashon di Dios. Dios konosé bo promé ku bo bai den barika di bo mama. Yeremia kapítulo 1 versíkulo 5. Ta unda sali awor ku bo ta kere bo pas nos pasa tur kos ta sin Dios sa. Dios ta sa tur kos, anto Dios ta buta e sirbidó ku e puso manera un kanal pa e papia den bo bida. Risibié ku amor i goso. Pasobra Revelashon tres diesnuebe ta bisa, no lubid'é, Dios ta disipliná i warskiu i rebuke esunnan ku e ta stima. Nos stima bo, nos stima tur nos rumannan, pero nos ta protehá nos rumannan tur ku ta huntu ku nos. Ta p'esei e ta un kurpa, anto nos ta nos ta e lidernan, anto Cristo ta nos kabes. Un dia bendishoná. Te mañan ku Dios ke, mi rumannan. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya! Sí, Señor. Ta bin orando.